Интеллигенци размӕцыд цы адӕмыхаттӕн сты, уыдон хъомысджын сты. Ирон адӕм кӕд ӕмӕ чысыл адӕмыхаттыл нымад цӕуынц, уӕддӕр сӕ раззагон интеллигенцийы фӕрцы зонадон дунейы ныууагътой стыр фӕд. Зонад ӕмӕ дуг ӕдзухдӕр размӕ цӕуынц, семӕ хъӕуы ӕмдзу кӕнын. Дзӕвгар азты дугимӕ ӕмдзу кӕны профессор, филологон зонӕдты кандидат, зынгӕ ӕхсӕнадон архайӕг, нӕ республикӕйы парламенты фыццаг ӕрсидты депутат, адӕмон патриотикон змӕлд Адӕмон ныхас-ы активон архайӕг Битарты Зоя Александры чызг. Ирон ӕгъдау ӕмӕ фарн хӕрзчысылӕй ауагътой уидӕгтӕ йӕ зӕрдӕйы, йӕ бинонты хсӕн бамбӕрста ирон дзырды ад. Мадӕлон ӕвзагмӕ ӕгӕрон уарзт йӕ зӕрдӕйы скъолайы бонты райгуырд. Нӕ бӕллыдтӕ зонадон кусӕгмӕ, фӕлӕ ма суанг уӕртӕ Тбилисы скъолайы куы ахуыр кодтон, уӕд ирон ӕвзаг ӕмӕ ирондзинад тынг дӕлдзинӕг кодтой уыдон. Тынг. Ӕз арӕх зӕгъын хъӕуы, иу зарӕг хъуыстон тынг арӕх. Репродуктортӕ уыди, ӕмӕ иу зарӕг хъуыстон гӕды къуыммӕ бауади, оска, оска рауади. Ныр-иу афтӕ мӕсты кодтон, афтӕ чысыл чызг дӕн мӕ мӕсты кӕны, зӕгъын, уый гӕнӕн куыд и мӕ сӕм ацы зарӕг йеддӕмӕ нӕ ирон адӕммӕ нӕ. Цыдӕр мӕ тынг ӕлвӕста йӕхимӕ ирондзинад, ирон ӕвзаг. Херы мӕнӕн мӕ бинонтӕ ӕз никуы хъуыды кӕнын, мӕ уыдон гуырдзиаг дзырдтӕ пайда кодтой. Вот Гуырдзыстоны Ленингорӕй стӕм, дӕсӕм къласмӕ Ленингормӕ бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ. Ӕмӕ мын хӕумӕ ди Кокойты Уӕлгъо, уӕлӕ дзолаг сылгоймаг уыди. Ӕмӕ мын афтӕ бауарзын кодта уый ирон ӕвзагмӕ, ирон литературӕ. Ӕмӕ стӕй ма ноджы Плиты Харитоны Сӕлимӕт куы райхӕлдта ӕмӕ гуырдзы гуырдзы цӕргӕ-цӕрӕнбонты цӕуыл хъуыды кодтон, гуырдзофтӕ немӕ цӕмӕн сты, уый хивӕд бамбӕрстон. Ӕмӕ мӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ бафӕндыди историо-филологонмӕ рцыдтӕн ӕз ардӕм бацӕуынмӕ, нӕ ахуырмӕ. Фӕлӕ куы рцыдтӕн мӕ куы рхызтӕн дӕлӕ автостанцы комбинат кӕм и Тбилисгонгыл хӕумыди. Ӕмӕ ӕрхызтӕн мӕ 15 минут уыди фондзы. Ӕмӕ радио репродукт стъол байалис, ӕмӕ дзуры иронау ӕмӕ дзырдта Дзуццаты Зинӕ, хорз диктор уыди. Ӕмӕ йӕм афтӕ куы байхъуыст, уымӕ нӕ хъусын, ӕз нӕ уынын, чи кӕцӕй дзуры, ӕви махмӕ чысоны ацыдис радиотӕ нӕм ацыди махмӕ уылӕнтӕ ацыдысты ӕртыккӕгӕм азы. Ӕхца ӕртыккӕгӕм. Мӕ мах нӕ зыдтам, ай иронау исчи дзуры. Куы байхъуыстон ӕз, уӕд афтӕ мӕхи мидӕг, нӕ, ӕвӕццӕгӕн, ирон хуыздӕр уыдзӕнис, кӕд ирон уӕд. Бацыдтӕн иронмӕ. Институтмӕ ӕз бацыдтӕн ахуыр кӕнынмӕ имин фараст ӕхсай фыццӕгӕм азы. Ӕмӕ йӕ фӕдӕн каст имин фараст ӕхсӕзӕм азы. Дыккаг курсӕй мӕн снысан кодтой Къостайы стипенди ӕмӕ йӕ фӕистон суанг цалынмӕ фӕдӕн, уӕдмӕ. Фӕдӕн сырх дипломыл. Фӕндзӕм курсылӕй зыдтон, ӕз аспирантурӕмӕ кӕй ацӕудзынӕн. Иуылдӕр мӕ хуыдтой аспиранткӕ, мӕ курсӕгтӕ. Хал аспиранткӕ, хал аспиранткӕ хафтӕнӕ. Ӕмӕ стӕй афтӕ рауади, мӕ чындзо цыдтӕн, ӕмӕ уӕддӕр не рулӕфыдтӕн, уӕддӕр хъуамӕ сахуыр кӕнон, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ам зонадон иртасӕг институты бынат куы фӕзындис, лаборанты бынат, уӕд ӕз мӕ цӕстытӕ ацъынд кодтон. Лаборант, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, лаборант хъуамӕ райдайа дӕ куыст дӕ куыд, цӕмӕй дзӕвгар схиза куыд ӕмбӕла. Ӕз, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрбахастон мӕ курдиат ӕмӕ мемӕ уыди ноджыдӕр аст адӕймаджы курдиӕттӕ. Ӕмӕ куы нын банысан кодтой боны, ома кӕд хъуамӕ ӕрбацӕуӕм, ӕртымбылӕм, уӕд мӕн йеддӕмӕ ничи ӕрбацыди. Фӕлӕ Гӕбӕраты Никъала хайады разамонӕг уыди, ирон ӕвзаджы хайады разамонӕг, ӕмӕ нын уый, уый мӕм радта дӕс дзырды, ӕмӕ сӕ зӕгъгӕ, херын кӕд дӕ бон бауа ӕмӕ сӕ райхалай, уӕд дам уымӕ дӕ хъуыддаг ацӕудзӕни хорз. Нӕ уый ма ахуыргӕнӕг уыди, Никъала мӕнӕн 40 дӕр никуы нывӕрдта. Фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ нӕ зонын, мӕн дам аспирант нӕ хъӕуы, мӕн дам хъӕуы, ды дам аспирантурӕмӕ цӕудзынӕ, мӕ дам мӕн аспирант нӕ хъӕуы, мӕн дам лаборант хъӕуы, зӕгъгӕ. Иу дзырдӕй ныхас ын радтон, ӕз ӕрмӕстдӕр кӕй кусдзынӕн лаборантӕй, райста мӕ, фӕлӕ не рлӕууыдтӕн. Ӕз уӕддӕр мӕ хъуыддаг кодтон, уӕддӕр ацыдтӕн Тбилисмӕ ӕмӕ райдыдтон темӕйыл кусын, ирон ӕвзаджы хӕстӕгдзинады терминтӕ, зӕгъгӕ. Цӕмӕн райстон ирон уыцы темӕ? Уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ чысылӕй фӕстӕмӕ нӕ хъуыды кодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ ӕз ардӕм куы ӕрбацыдтӕн, уӕд ӕрбаййӕфтон ӕнӕхъӕн хайады дыууадӕсӕй куыстой ирон ӕвзаджы ӕмбарынгӕнӕн дзырдуатыл. Ӕмӕ мӕм Никъола мӕнмӕ цы дзырдтӕ радта, уыдон дӕр ӕз афтӕ хъуамӕ райхӕлдтаин. Йе сӕ цас раст райхӕлдтон, ӕз нӕ зонын, фӕлӕ йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты Никъолайӕн. Уыцы дзырдуат, чи зоны, кӕмӕдӕрты кӕсы тынг ӕнцон аразӕн. Фӕлӕ ӕз лаборант уӕвгӕйӕ куы хъуыстон рабадтыты уыцы хъаугъатӕм, уӕд абон дӕр мӕ хъуынтӕ борц сыстынц. Ӕстӕр хъылтӕдзи уыди, нӕ-иу федтой дзырдыл. Мӕнӕ уыцы дзырд хофтӕ зӕгъӕм, уыцы дзырд тофтӕ саразӕм, зӕгъгӕ. Иу дзырдӕй ӕз дӕр мӕхи мӕ разы хӕс сӕвӕрдтон, хъуамӕ хӕстӕгдзинады терминтыл бакусон. Нӕуи мӕ зӕрдӕмӕ тынг цыдис темӕ, уымӕн ӕмӕ уый у ӕрдӕг этнографион, ӕрдӕг та лингвистикон. Ӕмӕ мӕн цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕ этнографийы фӕдыл тынг ласта чысылӕй фӕстӕмӕ. Ӕмӕ афтӕ райдыдтон ыл кусын. Ӕз ӕй раст зӕгъгӕ, мӕ фӕлварӕнтӕ иу афӕдзмӕ скодтон. Ӕз уый фӕстӕ мгъуыдӕй раздӕр бахъахъхъӕдтон мӕ диссертаци. Иу 1974 азы сӕрды йӕ бахъахъхъӕдтон. Ӕмӕ диссаг уый уыдис, ӕмӕ ӕз уацтӕ куы ныммыхуыр кодтон 73-ӕм азы, кӕд нӕ рӕдинӕт фондз уыдысты, Ӕмӕ мын хевӕд Цхуырбаты Вахтанг мӕрдты рухсагӕд хӕуи мын радта знак победителя соцсоревнования. Уымӕн мӕ мӕнӕй фылдӕр ӕцӕг бахуыр никӕмӕн ӕрцыди сӕуцос. Уый ӕппӕлыны тыххӕй нӕ дзурынц, фӕлӕ тынг активонӕй кӕй куыстон, зӕгъгӕ. Лексикӕйыл дарддӕр хъуамӕ куыстаин. Тбилисмӕ ныццыдтӕн ӕз 75-ӕм азы уыдис конференци уыди ӕвзонг ахуырты конференци. Ӕз уым бакастӕн доклад Хъазбеджы уацмысты, Александры Хъазбеджы уацмысты гуырдзиаг ирон дзырдты лӕвӕрд, зӕгъгӕ. Ӕмӕ цы нысан кӕны сӕ стилистикон хуызтӕ. Иу дзырдӕй, хӕуи ӕз бакастӕн, ӕмӕ мӕм уый фӕстӕ Арнольд Чикобава фӕдзырдта, дзӕнӕты бадӕт, тынг стыр ахуыргонд уыди хӕуи ӕмӕ ӕвзагзонынады институты разамонӕг. Фӕдзырдта мӕм ӕмӕ мын афтӕ афӕрстытӕ мӕ кодта, кӕцӕй дӕн, цы дӕн, кӕд бахъахъхъӕдтон мӕ диссертаци мӕн дӕр ахӕм. Ӕмӕ мын афтӕ кавказаг ӕвзӕгтӕ дӕр дам зоныс, гуырдзиаг дам зоныс, фӕлӕ дам кавказӕгтӕ дӕр зоныс. Ӕз афтӕ зӕгъӕн нӕ сӕ зонын, фӕлӕ ирон адӕймаджы сӕр куы бахъӕуа, уӕд тозӕн куы нӕ рывналдзыстӕм. Мӕнӕ зӕгъӕм, мӕ диссертаци абарстытӕ кодтон цыдӕртӕ. Ӕмӕ мын загъта, зӕгъгӕ, авторефераттон мын ӕрбахӕсс. Ӕз ӕм бахастон иу къуыри фӕстӕмӕ автореферат, фӕстӕмӕ ныздӕхтӕн. Ӕмӕ мын афтӕ, иумиаг кавказаг лексикон фондыл дам бакус. Мӕ дам дын уый уыдзӕнис хорз диссертаци, дам дзы рауайдзӕнис тынг, ӕмӕ дам дзы кӕд диссертаци нӕ, уӕд дам дзы монографи уӕддӕр сараздзынӕ, зӕгъгӕ, нӕмӕнгӕй дам хъӕуы. Ерын уыдон дардыл ныхӕстӕ сты, нӕ, фӕлӕ куы рбацыдтӕн ӕз фӕстӕмӕ, уӕд ӕцӕгӕн нӕуӕгӕй ӕз стилистикӕмӕ рахызтӕн хевӕд, лексика, стилистикӕ, ӕмӕ мӕм сте мӕ хайады разамонӕг фӕдзырдта Гӕбӕраты Никъала, дзӕнӕты бадӕт, мӕ мын афтӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр хъуамӕ райдайа фонетикӕйыл кусын. Еныр хайады разамонӕг дӕ разы цы хӕс ӕвӕры, ууыл нӕ зӕгъӕн нӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕн лексикӕмӕ тынгдӕр ӕлвӕста йӕхимӕ, фӕлӕ нӕ ӕнӕ загътон. Мӕ райдыдтон йӕд кусын. Ерын иумийаг ӕз афтӕ куы зӕгъон, нӕ, уӕд мын лексикӕйӕ ис дыууын ӕхсӕз куысты, уацтӕ, зӕгъгӕ, ӕмӕ фонетикӕйӕ та 32 куысты. Ӕмӕ уыд цы куыстытӕ фонетикӕ иумийагӕй цы сарӕзтон, ӕз цы рауагътон, хӕуыдонӕй мӕнӕ фыццаг томыл рауагътон ӕз ирон филологийы актуалон проблемӕтӕ, фарстатӕ, зӕгъгӕ. Херӕм мын дыккаг дӕр цӕттӕ кӕнинаг у, уый дӕр аразын. Лексикӕ та хацы чиныг рауагътон мӕнӕ, зӕгъгӕ. Стӕй уый фӕстӕ фонетикӕмӕ ахызтӕн ӕмӕ дарддӕр райдыдтон ӕз фонетикӕ кусын. Фӕлӕ ацы чиныджы мӕнӕ фонетикӕ дӕр иуацтӕ мӕ уыцы уацтӕ раздӕр дӕр мӕ хуры рацыдысты, фӕлӕ сӕ стыр батымбыл кодтон ӕмӕ дзы лексикӕ дӕр ис. Хъазбеджы уацмыстӕ цы бакастӕн, уый дӕр хамимӕ хур мӕнӕ. Мӕ ма мын ноджы дыууӕ уацы ис гуырдзиаг ӕвзагимӕ абарстытӕ, зӕгъгӕ, мӕ фонетикӕ та мын ис, ӕвӕццӕгӕн, иу ӕхсӕз уацы. Кӕцытӕ абарстон картвелаг ӕвзӕгты фонологон сконд ӕмӕ ирон ӕвзаджы фонологон сконд, зӕгъгӕ. Сӕр сылгоймаг. Ахӕм сылгоймагӕй фӕзурынц, ӕмӕ кӕсы усагӕй дӕр йӕ адӕмы хсӕн номзыд, нымад, кӕсы йӕ зондӕй, йӕ куырыхондзинады фӕрцы адӕмы кӕрӕдзийыл бӕтты, адӕмӕн ном кӕны. Мӕ табу Хуыцауӕн, ирон адӕммӕ ахӕм сылгоймӕгтӕ бирӕ и, номзыд сылгоймӕгтӕ. Уыцы сылгоймӕгты ӕмрӕнхъ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Шӕве Хуссар Ирыстоны зонад-иртасӕн институты ахуырадон секретарь, профессор Битарты Зоя. Хотя Хуссар Ирыстоны ахӕм адӕймаг зынӕй ссардтам, Битарты Зоя чи нӕ зоны. Мӕ йӕ куыстытӕй адӕм парахат кӕнынц, зонынц сӕ. Мин фарасад ӕвдай фарастӕм азмӕ ӕз куыстон хистӕр зонадон кусӕгы ном мын радтой ӕмӕ стӕй Бекъоты Димитр рухсагад уый фӕзиан ис ӕмӕ хӕрдӕм ӕз конкурсы мӕ бахастон мӕ курдиат, зӕгъгӕ. Иу дзырдӕй, иу ӕртӕ цыппар азмӕ уыдон конкурс нӕ уагътой, афтӕ садих кодтой сахаттӕ, фӕлӕ ӕз уыцы рӕстӕджы ацыдтӕн стажировкӕйы Мӕскуымӕ. Уыдис нӕм лимит, цӕмӕй ирайнаг филологийӕ стажировкӕмӕ искӕ арвитой, ӕмӕ бафӕндыди мӕхи Эрмотедеты Геросы фӕндыдис, фӕлӕ стӕй цӕмӕдӕр гӕсгӕ уый нал сразы ӕмӕ ӕз ацыдтӕн. Херез уырдӕм куы ныццыдтӕн, уӕд мӕнӕн мӕ бӕллиц уыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Васойы лекцитӕм байхъусын, ӕмӕ йӕм куы бахатыдтӕн, ӕз дзӕнӕты бадӕт, уӕд мын афтӕ бакодта, ды дӕ, зӕгъгӕ, кандидат, ӕмӕ ма дӕ херын цӕмӕн хъӕуынц мӕ лекцитӕ. Ӕз ын афтӕ бакодтон, зӕгъын, кӕдмӕ бауадздзынӕ, уӕд ӕз ӕрцыдтӕн уыцы лекциты байхъусынмӕ. Ӕз ничи дӕн. Хеныр. Уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзаджы дӕсны ирайнаг ӕвзӕгты фӕндаг куыннӕ зона, ӕмӕ ирайнаг филологийы цы ӕмныхдзинӕдтӕимӕ, цы ӕмхуызондзинӕдтӕ уыдон куыннӕ нкъара, уӕд уыцы дӕсны ӕххӕст дӕсны нӕ уыдзӕнис. Ӕз ӕххатыдтӕн мӕ цухдзинад. Кӕй мӕ хъуыдис хӕуцы фарсырдыгӕй мӕхи бацӕттӕ кӕнын. Ӕмӕ та йӕм ноджы бахатыдтӕн, хорз райдайдам цӕуын, фӕлӕ дам ӕз зон, Ӕмӕ дам дӕ иннӕты куыддӕриддӕр фӕрсоны, аспирантты, афтӕ дам дӕ фӕрсдзынӕн дӕу дӕр. Уымӕ хъуамӕ дзуапп кӕнай. Табуафси зӕгъын, мӕнӕн уый иттӕг пайда уыдзӕнис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхи бацӕттӕ кӕндзынӕн, алы хатт дӕр зӕгъын иу лекцитӕм. Уыдис мемӕ хевӕд Афганистанӕй, уыдис Германӕй немыцаг лӕппу дӕр, Венгрийӕ чызг, астӕуккаг Азийӕ дзы уыдис, джикаг чызг дӕр дзы уыдис, къиргъизаг чызг дӕр дзы уыдис, хъазахъаг чызг дӕр дзы уыдис. Иу дзырдӕй астӕуккаг Азийӕ дзы бирӕ уыди, мӕ дзы иу та уыди Италийӕ. Иу ацы чызджытӕ ӕмӕ ацы лӕппутӕ уыдон иу бон дӕр дзӕттӕ никуы ӕрбацыдысты. Ӕмӕ Афганистанӕй чи уыди, уый Томдзӕрӕндоны цардис. Ӕмӕ мын иу ӕххуыс кодта уый. Уый мын уыйас чингуытӕ мын фӕлӕвӕрдта, уыйас чингуытӕ ӕмӕ мын уыйас афтӕ ӕххуыс кодта, ӕмӕ загъта, зӕгъын, ӕцӕг мын ирон адӕймаг дӕр афтӕ нӕ баххуыс кодтаид. Мӕ ма Цӕгат Ирыстонӕй тынг диссаджы хорз адӕймаг уыди Гусалты Витали. Уый дӕр ӕмдзӕрӕндоны царди, ме хофтӕ ниртӕ иумӕ ӕрбадтыстӕм ӕмӕ-иу нӕхи бацӕттӕ кодтам. Сӕрӕй афтӕ бакодтон, бар мын ротмӕ сӕ магнитофоныл ныффыссон лекцитӕ. Ӕмӕ дом сӕ цӕмӕ фыссыс, зӕгъгӕ мӕ ӕз афтӕ зын, Василий Иванович, херын ӕз ирайнаг филологийы нӕ фӕдӕн. Ӕз бирӕ нӕ зонын, нӕ, ницы дзы зонын. Ӕмӕ цӕмӕй мӕ ма рох кӕнон, фысгӕ сӕ зын кӕнын, фӕлӕ уӕддӕр мӕ рох кӕндзысты. Мӕ мӕм зӕгъын, къосетон куы тосӕн байхъусдзынӕн мӕ. Хорз дам. Херын мӕнӕн сӕрӕй мӕ нысан уыди хӕуи. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр сӕ ныффыссон ӕз уыцы лекциты ӕмӕ дарддӕр мӕхӕдӕг арфдӕр бахизон, ма ахуыр кӕнон хӕуыдон, зӕгъгӕ, рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕ ӕмӕ рагон персайнаг ӕвзаг. Ӕмӕ иу ахӕм рӕстӕджы, ӕвӕццӕгӕн, уыдаид афтӕ иу декабры мӕй, мӕ ӕрбацыдимӕ. Ӕз кӕронмӕ нӕ бацӕттӕ кодтон текст. Текстӕн хъуыди фонетикон анализ саразын, текстӕн хъуыди семантикон дзырды семантикон анализ, йӕ структурӕ куыд арӕзт у дзырдӕн хӕуи анализ, ӕмӕ йӕ стӕй хъуамӕ ӕнӕхъӕнӕй ратӕлмац кодтаис. Ӕмӕ йӕ кӕронмӕ нӕ бахӕццӕ дӕн, ястӕмӕ куы бахӕццӕ дӕн, уӕд ӕй мӕ бон нал сти дарддӕр. Рӕстӕг ӕз ӕртӕ боны ӕддӕмӕ нӕ рахызтӕн. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ мӕн бафарста. Райдайдам ды. Ӕз райдыдтон, бакастӕн ӕй, райдыдтон тӕлмац кӕнын, уый мын тынг ӕххуыс кодта, иннӕтӕ дӕр уӕддӕр цӕттӕ дӕр уыдысты уыдон, мӕ мын уыдон дӕр ӕххуыс кодтой. Мӕ астӕумӕ куы бахӕццӕ дӕн, ӕз ӕй кӕйӕнгты бацӕттӕ кодтон, уӕд мӕ ӕрлӕудам еныр. Мӕ иннӕтӕ райдыдта фӕрсын, мӕ иу дӕр цӕттӕ нӕ уыди. Хенер ныстырхи, тынг ныстырхи Восо, тынг мӕ. Йын фӕтарстӕ зӕгъын, ерын йӕ тугӕлхъывд куы схизон ӕмӕ исты куы кӕнон лӕг нӕ. Мӕ афтӕ бакодтон, Василий Иванович, давай, я говорю, я продолжу. А вы, говорит, готовились? Афтӕ йӕ кӕсӕнцӕстытӕ фелвӕста хӕрдмӕ, йӕ сӕвӕрдта. А вы готовились? Ну, я говорю, да немножко, я говорю, ну, с вашей помощью, с Божьей помощью, как-нибудь, я говорю, переведем. Ну, безумство храбрых поем мы песню. Хауи къосета ли фест. Херен хауцы фестытӕ чи сты, уыдонмӕ мах куы байхъусӕм, нӕ, уый у Васойы хъӕлӕс. Йӕ уды госы хъӕлӕс Васойӕн. Мӕм афтӕ кӕсы, мӕ ӕз кӕд бынтон нимацы сарӕзтаин. Мӕ ӕрмӕстдӕр хауцы иу хъуыддаг сарӕзтай, мӕ Васойы лекцитӕ ныффыстай, мӕ сӕ рауагътаиккам, нӕ? Уӕддӕр ӕз афтӕ зӕгъын, цыдӕр мын бантысти царды саразын. Уымӕн ӕмӕ Хацы чиныг мӕнӕ ӕнӕхъӕн Советон Цӕдисы раздӕры республикӕтӕ чи уыдысты, хӕудон минӕвӕрттӕм сӕ иуылдӕр ӕрвыстам, минӕварадтӕм сӕрвыстам, ӕмӕ алчидӕр бузныджы гӕххӕттытӕ фервыстой ардӕм. Боны фӕстагмӕ Великобритани сӕхӕдӕг ӕрдомдтой мӕ Финляндийы минӕварад дӕр сӕхӕдӕг ӕрдомдтой, мах сӕ арвыстам цӕмӕдӕр гӕсгӕ афтӕ рауади. Уӕртӕ сӕ Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр арвыстам, чингуытӕ сты ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, сӕ хъуыдытӕ афтӕ сты ирайнаг мифологи ӕмӕ ирайнаг филологи хацы чиныгӕй куыд ис базонӕн мӕ сахуыр кӕнӕн, афтӕ амӕй размӕ цы рацыди Авестӕ ӕмӕ рагон ирайнаг ӕвзӕгтӕй, уый уыдон уый ӕрмӕг нӕ дӕттынц. Йӕ зонадон куыстӕн стыр аргъ кодта зынгӕ иранист Абайты Васо. Мадӕлон ӕвзаджы рӕзт ӕмӕ ивындзинӕдты процессмӕ Битарты Зоя йӕ хъус афтӕ лӕмбынӕг кӕй дардта, уый тыххӕй дзы стыр ныфс ӕвӕрдта. Ӕмӕ ӕцӕгӕйдӕр раст разынд стыр ахуыргонд. Битарты Зоя у 103 зонадон куысты автор, ныффыста ӕртӕ монографи, сарӕзта дыууӕ ахуыргӕнӕн чиныг, у ӕхсӕз чиныгӕн сӕ саразӕг автор ӕмӕ ма 10 чиныджы та бацӕттӕ кодта мадӕлон ӕвзагыл сабидӕттӕн. Сӕйраджыдӕр архайы ирон фонетикӕ, фонологи, лексикологи ӕмӕ ныхасы культурӕйы хӕйтты. Ацы хӕйтты йын бантыст фидар зонадон хъуыдытӕ зӕгъын. Битарты Зояйы куыстытӕ уыйбӕрц ахадгӕ сты, ӕмӕ семӕ зонгӕ сты суанг фӕсарӕйнаг ахуыргӕндтӕ дӕр. Зӕгъӕм, иранист Илья Гершевич. Стыр цымыдис ма ӕвзарӕн кӕнынц ирон мифологи ӕмӕ Нарты кадджытыл цы зонадон уацтӕ фӕфыста, уыдон дӕр. Хаст ӕрцыд Кавказы зынгӕ адӕмыл цы чиныг ӕрцыд уагъд, уыдон номхыгъдмӕ. Фӕсарӕйнаг ӕвзагыл уагъд цӕуӕг журналтӕм мыхуыр цӕуынц уацтӕ Битарты Зояйы бакӕнгӕ куыстытыл. Фылдӕр йӕ куыст, йӕ куыстытӕ сты баст ирон ӕвзагимӕ, ирон ӕвзагы райрӕзтимӕ. Мӕ уый алчи, алкӕмӕн йӕ бон нӕу, кӕннод та гӕнӕн и ма фӕнда ахӕм хъуыддаг, фӕлӕ Зоя куыд патриот, куыд йӕ адӕмы, ирон адӕмы патриот, афтӕ бирӕ сарӕзта ӕссарды йӕ адӕмы раз. Ис ын тынг бирӕ зонадон куыстытӕ. Архайы ирон ӕвзаджы равзӕрдыл, ирайнаг ӕвзӕгтимӕ бастдзинадыл. Ӕмӕ йӕ зонадон куыстыты фӕрцы архайы, цӕмӕй ирон ӕвзаг дунейы иннӕ ӕвзӕгты хсӕн дӕлдӕр макуы лӕууа, фӕлӕ уа се мрӕнхъ. Мӕхӕдӕг дӕр ыл фӕдис кӕнын, хъуысы сылгоймагӕн уыйбӕрц йӕ бон бадын куыд у, уыйбӕрц йӕ бон кусын куыд у. Мӕ зонадон кусӕгӕн та бадын, уымӕн йӕ сӕйраг миниуӕг у, зонадон кусӕг бадын куы зона ӕмӕ йӕ рӕстӕг дзӕгъӕлы хардз кӕнын куы нӕ зона, уый у стыр хъуыддаг. Мӕн хъуысы хорз миниуӕг ис Битаронмӕ дӕр. Ӕмӕ нын тыскӕдӕр кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ бакодта. Монографитӕ йын ис лексикӕйӕ ӕмӕ актуальные проблемы современной фонологии. Ацы дыууӕ чиныджы ис уӕзырмӕг, зонадон ӕрмӕг. Ӕз мӕхӕдӕг фонетикӕйӕ цы чиныг сарӕзта, уый лыстӕг бакастӕн, ӕркастӕн ӕм лыстӕг алы фарстмӕ дӕр ӕмӕ хатдзӕгтӕ мӕхицӕн сарӕзтон. Фонетикӕйӕ Битарон абон стыр куыст бакодта. Ӕнцон нӕу ирон ӕвзаджы мырты структурӕ райхалын ӕмӕ сӕ стӕй абарын кавказаг ӕвзӕгты мырон структурӕимӕ. Нацы стыр куыст бакодта Битарон, уый тыххӕй стыр бузныг. Тыбылты Александры номыл паддзахадон институты кусгӕйӕ, йӕ цӕст лӕмбынӕг дардта студенттӕм ӕмӕ сӕ-иу иу чысыл тырнындзинад дӕр кӕмӕ уыд, уыдонӕн-иу архайдта зонадон дунемӕ уӕрӕх дуӕрттӕ бакӕныныл. Йӕ бӕллиц уыд ӕмӕ у ахуыр фӕсивӕд схъомыл кӕнын. Уыцы хъуыддаджы искӕмӕ нӕ кӕсы, зӕгъгӕ, кӕмӕ хауынц, уыдон сыл батыхсыд. Битарты Зоя йӕхӕдӕг ӕрӕвналы ӕнӕмӕнг хъуыддаг бакӕнинаг хъуыддӕгтӕ сӕххӕст кӕнынмӕ. Стай цыппӕрӕм азы конкурс ауагътой мӕ ӕз ацыдтӕн. Университетмӕ цыдтӕн кусынмӕ. Ӕмӕ уырдӕм куы цыдтӕн, уӕд Диссаджы фӕсивӕд дзы уыди. Афтӕ тынг сӕ фӕндыди ахуыр кӕнын, афтӕ тынг. Ӕмӕ бирӕ хатт уынгты дӕр мӕ-иу лӕууын кодтой. Мӕ ӕз афтӕ нӕ зӕгъын, мӕ ӕрмӕстдӕр мӕнмӕ хатыдысты. Ӕвӕццӕгӕн, иннӕ ахуыргӕнджытӕм дӕр афтӕ хатыдысты. Ӕмӕ хевӕд ӕз сарӕзтон клуб Ныхас студенттӕн. Херхауцы клубӕн йӕ нысан цы уыдис? Йӕ нысан уыди уый, ӕмӕ цас фылдӕр ирон филологийы факультеты студенттӕ фылдӕр банкъарой, бамбарой ирондзинад. Ӕрмӕст лекцитӕ фаг нӕ уыдысты. Уыдон хъуыдис ӕнӕмӕнгӕй дӕр фембӕлын Гӕбӕраты Никъалаимӕ дӕр, Абайты Васоимӕ дӕр, Джусойты Нафиимӕ дӕр, дзӕнӕты бадӕт иууылдӕр. Фӕлӕ мӕ афтӕ фӕнды, Нафи нын херы рынчын у, ӕмӕ нын дзӕбӕхӕй цы слӕууой къӕхтыл фӕстӕмӕ уыд сомон нӕ уӕд. Ӕмӕ арӕх нӕ уазджытӕ уыдысты уыдон, ӕрмӕст уыдон нӕ, фӕлӕ ма-иу Афганистаны чи хӕцыди, уыдон иу аз ӕртымбыл кодтам 160 лӕппуйы. Ӕмӕ сын диссаджы изӕр сарӕзтам Хостыхъоты Зинайы поэмӕйы сын цавӕрдӕр иттӕ самизон сценӕтӕ скодтам, стесен хъазтизӕр скодтам, афтӕ дарддӕр. Иудзырдӕй, студенттӕ мӕ уынгӕджы уыдысты, хъуамӕ сӕ нӕмӕнгӕ батымбыл кодтаиккам цыдӕр, зӕгъгӕ, ӕмӕ сын иу хъуамӕ балхӕдтаиккам исты, зӕгъгӕ, нӕ лӕвӕрттӕ. Уыцы лӕппутӕн дӕр ӕрвылаз дӕр мах уагътам изӕртӕ фарастӕм майы цытӕн, уымӕн ӕмӕ махмӕ бирӕ ветерантӕ уыди тынг. Ӕмӕ дуаргӕсӕй суанг профессор Юнг сӕ ӕртымбыл кодтам, мӕ сын иу бузныг загътам, кӕмӕ сӕ иу фыстӕджытӕ бакастыстӕм, уыдон сӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой, афтӕмӕй. Иу ахӕм изӕры Кочысаты Махарбег ӕмӕ Калоты Зауырӕн чындзӕгтӕ дӕр равзӕрстон. Дыгъуызты Лиана уыди Кочысаты Махарбеджы чындзаг ӕмӕ Дзӕгъойты Зема та уыдис Зауыры чындзаг, зӕгъгӕ. Ӕмӕ сыл урс дарӕс скодтон, куы бакастаиккат, уӕд диссӕгтӕ мӕ хӕдон лӕппутӕ сценӕйы уыдысты, уӕлейӕ нӕ зындысты, фӕлӕ афтӕмӕй кастысты, уыдон цы фыстӕджытӕ ӕрвыстой, мӕ хӕдон та дӕлейӕ дзуапп кодтой. Дӕле лӕууыдысты. Иу дзырдӕй ахӕм цымыдисон изӕртӕй уагътам нӕ клубы, арӕх сӕ кодтам экскурситӕм дӕр. Иу аз нӕм Нафи куыста кафедрӕйы разамонӕгӕй, ӕмӕ сӕ иу дыууӕ хатты кодтам Цӕгат Ирыстонмӕ дӕр, ноджы ма сӕ хъавыдыстӕм дарддӕр кӕдӕмдӕр та кӕдӕм. Фӕлӕ нӕ сӕм азтӕм афтӕмӕй ӕрбахӕццӕ стӕм. Лекцитӕй куы фӕрсын бадай, уӕддӕр бирӕ форстӕ бадты ацы ӕгъдӕуттимӕ ӕз дӕр бахъуыстон йӕ ныхӕстӕм. Ӕгъдауимӕ баст хъуыддӕгтӕ, значит, зонад хъуыддаг, зонадон хъуыддаг нӕ, стӕй иртасыны хъуыддаг, стӕй ма насы ӕгъдауы хъуыддаг. Мӕ цӕмӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ баиу кӕной мӕ сӕ адӕймагӕн ӕмбарын кӕнын кӕной, уымӕн дӕр стыр хъарудзинад дӕр дзы ис мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕртыккаг курсы куы уыдыстӕм, уӕд нӕм ӕрбацыдис Битарты Зоя Александры чызг. Уый мӕнӕ цыма йемӕ цавӕрдӕр хуры тынтӕ ӕрбахаста. Гъе афтӕ нӕ фарсмӕ ӕрбалӕууыдис ӕмӕ лекциты рӕстӕджы уыдис нӕ ахуыргӕнӕг, фӕслекциты уыдис не мгар ӕмӕ мын дзы баззади иуыл рӕсугъддӕр, иуыл хуыздӕр хъуыдытӕ. Уымӕн ӕмӕ Зоя Александры чызг махӕн тынг бирӕ радта алыгъуызон диссаджы мадзӕлттӕ, алыгъуызон изӕртӕ нын уагъта. Гъеныр махӕн нӕ курс тынг хорз ахуыр кодтой ӕмӕ нӕхӕдӕг дӕр цымыдис нӕм ӕвзӕрын кодта ноджы Зоя Александры чызг. Ӕмӕ-иу мӕнӕ йӕ алыварс ӕртымбыл стӕм, ӕмӕ-иу цыма мӕнӕ нӕ мад уыди, ахӕм цӕстӕй йӕм кастыстӕм. Уыдис ахӕм цау дӕр, ӕмӕ нын афтӕ мӕнӕ фарастӕм мой, зӕгъгӕ, ӕрхӕццӕ кӕны, мӕ дам, гъеныр хъуамӕ саразӕм ӕнӕмӕнгӕй дӕр изӕр. Уӕд Ацыдыстӕм мах Мамиты Гигамӕ, хӕдзармӕ, уый йӕ зонгӕ дӕр нӕ кодта. Ӕмӕ йын афтӕмӕй ӕфсӕддон дзаумӕттӕ рахастам, хӕдзары йын цы уыдис, уыдон. Бацыдыстӕм мастӕй Мамиты Гигуцмӕ, уый дӕр мӕрдты рухсаг уӕд, уырдыгӕй йын рахастам йӕ хӕстон дзаумӕттӕ, гӕрзтӕ ӕмӕ мӕнӕ йӕ хӕстӕм цы чашкӕ уыдис, уый дӕр нын йӕ Бинойнаг радта, ӕрбахастам сӕ, изӕрмӕ сӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕхуыдтам, рабадтысты ӕмӕ сӕ мах исын куы райдыдтам, мӕ сыл дзурын куы райдыдтам, уӕд нымонӕм стыр цымыдисӕй кастысты, уымӕ кӕцӕй сӕм бафтыдысты, адон мӕ хӕдзары куыд сты, уӕд ныр сӕ къухы кӕцӕй сты. Сӕ цӕссыг дӕр фӕцыдис, цин дӕр фӕкодтой, дис дӕр фӕкодтой. Ӕмӕ ӕрмӕст ахуыр нӕ кодтам, ӕрмӕст афтӕ нӕ уыдис, ӕмӕ мӕнӕ нӕ лекцитӕм цӕттӕ кодтам, фӕлӕ алыварсонӕй дӕр мах архайдтам ӕмӕ куыстам. Уымӕй дарддӕр ма мӕ фӕнды зӕгъын уый дӕр, ӕмӕ кӕд мӕ Зоя Александры чызг махимӕ фӕслекциты уыдис куыд не мгар, афтӕ, куыд нӕ мад, афтӕ. Алыгъуызон дӕр ӕй мӕ бон у зӕгъын, уӕд лекцийы рӕстӕджы ӕз зӕгъӕм мӕхӕдӕг уый никуы фӕхатыдтӕн, уымӕн ӕмӕ лекцийы рӕстӕджы та уыдис нахуыргӕнӕг, домдта нӕ карзӕй, ӕмӕ абоны боны ӕз мӕхимӕ куыд ӕртын иу азы кусын ахуыргӕнӕг ӕмӕ мӕм кӕд мӕ ахуыргӕнӕджы куысты, мӕ ахуыргӕнӕджы дӕсниады цавӕрдӕр хорздзинӕдтӕ ис, уӕд уыдонӕй ӕз зӕгъӕм бузныг дӕн ӕмӕ сӕ абарын Зоя Александры чызгимӕ. Нацийы размӕцыдӕн сӕйраджыдӕр сты зонад ӕмӕ ахуырад. Уымӕн ӕмӕ адӕмыхаттӕн ӕнӕзонад, ӕнахуырад фидӕн никуы вӕййы. Абоны бон Хуссар Ирыстоны цы зонадон архайд цӕуы, уым цы ахуыргӕндтӕ исынц хайад ӕрмӕст Хуссар Ирыстоны нӕ, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр, уыдон ӕмткӕй къухтыл ранымайӕн ис. Ӕмӕ уыцы диссаджы ӕвзагзонынады дӕснытӕ ӕмӕ архайджытӕй сӕ иу у Битарты Зоя. Битарты Зоя мӕнӕн студент уӕвгӕ уыдис ахуыргӕнӕг 5 азы дӕргъы. Ӕмӕ абон кӕд адӕймаг сӕрбӕрзондӕй йӕхицӕй афтӕ зӕгъынхъом у, зӕгъгӕ, ӕхсӕнадон царды цӕмӕндӕр рабӕззыдтӕн кӕнӕ мӕ хъуыды зӕгъынхъом дӕн, уӕд уым ис Битарты Зояйы егъау хайбавӕрд. Бузныг зӕгъын уый тыххӕй, ахӕм хъомыладон куыст кӕй кодта, студенттӕ куы уыдыстӕм, уӕд, уӕды рӕстӕджы. Йӕ хъомыладон куыст мах рӕстӕджы цы студенттӕ уыдысты, уыдонӕй алкӕй зӕрдӕйы дӕр баззад. Уымӕн ӕмӕ кодта удуӕлдай фыдӕбон. Хаттӕй-хатт-иу ӕм мӕсты дӕр раистӕм, зӕгъгӕ, 5-6 сахатмӕ-иу нӕ хӕдзармӕ уадзгӕ дӕр нӕ кодта. Уымӕн ӕмӕ лекцитыл цы зонындзинӕдтӕ исы студенттӕ, уый фаг нӕу, цӕмӕй ӕхсӕнадоны ӕмӕ хъомыладон царды рабӕззай. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр ахуыргӕнджыты хъомыладон куыстыл баст чи у, уыдон архайын хъӕуы фӕслекциты, фӕсуроктыл студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ кусын. Битарты Зоя мах студенттӕй ӕрзилын кодта ӕппӕт Ирыстоны къуымты ӕмӕ абоны бон фидарӕй нӕ бон у зӕгъын ӕмӕ зӕгъӕм, Хуссар Ирыстоны дӕр ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр Ирыстоны къуымты зонӕм нӕ фондз ӕнгуылдзау, цыдӕриддӕр дзы историон цыртдзӕвӕнтӕ уыдис, цыдӕриддӕр дзы национ химбарынадыл дзурӕг ис, уыдон иуылдӕр нӕхи цӕстӕй федтам. Битарты Зоя стыр аргъ кӕны интеллигенцийы минӕвӕрттӕн ӕмӕ нӕ ӕдзухдӕр ӕфтыдта фылдӕр ӕмӕ арфдӕр зоныны хъуыддагыл. Битароны разамындӕй студенттӕ арӕх цыдысты Хетӕгкаты Къостайы музеймӕ, Абайты Васойы музеймӕ, Цӕгат Ирыстоны Ирон аргъуаны кӕртмӕ, Дӕргъӕвсы уӕлмӕрд ӕмӕ Секъайы райгуырӕн хъӕу Ганисы Азау ӕмӕ Таймуразы уӕлмӕрдмӕ. Ӕмӕ ӕвзӕр нӕ уаид, дарддӕр дӕр нӕ кӕстӕр фӕлтӕр афтӕ куы хъомыл кӕниккой. Битарты Зоя стыр хайад иста лекциты фӕуд-иу цы мадзӕлттӕ истам, уыцы хъуыддӕгты къухдариуӕгады хабары. Уымӕн ӕмӕ цыдӕриддӕр Ирыстоны размӕдзыд ӕмӕ разагътай лӕгтӕ уыдис, уыдоныл мах ӕмбӕлдыстӕм, куыд Абайты Васо, Джусойты Нафи, Джыккайты Шамил ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ӕмӕ-иу сӕ номыл мадзал куы арӕзтам, уӕд-иу куы ӕрбацыдысты ӕмӕ-иу нын нӕ къухтӕ куы райстой лӕгӕй-лӕгмӕ, уӕд-иу фырцинӕй нӕ зӕрдӕтӕ нӕ риуты нал цыдысты. Уый уыдис диссаг ӕмӕ фӕстаг хатт Хуссар Ирыстонмӕ Абайты Васо куы ӕрцыдис, уӕд ын мадзал сарӕзтам нӕуӕдз азыл кӕй сыххӕст и, уый тыххӕй, ӕмӕ институты актон залы снывӕзтам афтӕ, ӕмӕ Къобы хъӕуы ӕрныв кодтам ӕд мӕсыг ӕмӕ равдыстам мадзалы мидисы, зӕгъгӕ, Уасойы йӕ рӕстӕджы Къобы хъӕуы зӕронд лӕгтӕ ахуыргӕндтӕ, ахуыргӕндтӕ нӕ, фӕлӕ куырыхон адӕм ахуырмӕ куыд фӕндараст кодтой, уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый бынтон цины хъуыддаг нӕ уыдис, уым уыдис хъизӕмар царды эпизодтӕ, зын царды фӕстиуджытӕ, ӕмӕ нӕм афтӕ дисхуызӕй фӕкастис Уасойы афтӕ ӕмӕ иу хъыпп-сыпп дӕр не скодта. Ӕвӕццӕгӕн, йӕ зындзард, йӕ тухӕн ӕмӕ йӕ фыдӕбон йӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдис ӕмӕ йӕ къухмӕрзӕн систа ӕмӕ йӕ цӕстытӕ асӕрфта. Стӕй иу хъуыдыйад загъта, зӕгъгӕ, мӕн, дам, ныфс ис ӕмӕ гуырысхо никуы кӕнын, Ирыстоны кӕддӕриддӕр курдиатджын фӕсивӕд кӕй рӕзы, уымӕй. Уыдӕттӕ иуылдӕр сты мӕ царды аивгъуыйгӕ историйы эпизодтӕ ӕмӕ адӕймаг цы фӕлтӕрддзинад райста, цы зонындзинӕдтӕ райста, уыдон иуылдӕр уыдысты студентӕй абоны онг цы фӕндагыл рацыдыстӕм, уый фӕстиуӕгӕн. Ӕмӕ уыцы хъуыддаджы, уыцы цардвӕндаджы махӕн, ӕрмӕст мӕнӕн нӕ, фӕлӕ уӕды рӕстӕджы цыдӕриддӕр ирон филологийы студенттӕ ахуыр кодтой, уыдоны цардвӕндаджы Битарты Зоя бахаста стыр егъау фыдӕбон. Уый хуымӕтӕджы нӕу, иуӕй-иу адӕймагӕн йӕ бинонты хсӕн дӕр нӕ фӕвӕййы рӕстӕг, цӕмӕй хъомыладон куыст кӕна ӕмӕ ӕнӕхъӕн институты студенттӕ ӕмӕ рӕзгӕ фӕлтӕры ӕхсӕн хъомыладон куыст кӕнын хуымӕтӕджы хъуыддаг нӕу. Ӕмӕ ма йын ноджыдӕр мӕ зӕрдӕ зӕгъы егъау ӕнтыстытӕ, дзӕвгар куыстытӕ национ идеологийы бындурыл. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ацы диссаджы ахуыргонды бакӕнгӕ куыстӕн сӕ ахадгӕ нысаниуӕг кӕронмӕ ӕмбӕрст нӕма у. Фӕстӕдӕр азты сӕ ахадындзинад егъаудӕр суыдзӕн. Фӕстӕдӕр арфдӕр бахъардзысты адӕмы зӕрдӕтӕм лӕггӕдтӕ ӕмӕ йӕ хӕрзиуджытӕ. Нӕ дуджы Ирыстоны зонадӕн Битарты Зояйы бӕрц кадртӕ ничима бацӕттӕ кодта. Афтӕ кӕсы фӕрӕдыдыстӕм мах еуӕд кафедрӕйы адӕм. Абон махмӕ кадртӕ нал и. Стӕм иу цалдӕр афтӕ нымӕцӕй. Ӕмӕ эсевӕд росзӕгъгӕ дзиццо теори мӕнӕхтӕн тъыстон, хорзырдӕм ӕй дзурын хӕуи, ӕмӕ уӕгъд нал суагътон. Йӕхӕдӕг дӕр тынг ӕвзыгъд уыди ӕмӕ тынг цымыдисонӕй кӕддӕриддӕр фарстатӕимӕ ӕрбацыдис, хӕлар ахастыты уыдыстӕм. Ӕмӕ ма боны фӕстагмӕ фсадмӕ куы акодтой, уӕд ма йын дӕлӕ Тъехты Юля мӕрдты рухсагад хӕуый мӕ бахатыдтӕн ӕмӕ арвыстам генералмӕ, цӕмӕй Абайты Васо йӕ лекцитӕ мын бар дӕттой ӕрвылмайрӕнбоны цӕуынӕн. Радтой йын бар, ӕмӕ ӕрвылмайрӕнбоны дӕр афӕдзмӕ ӕрдӕг уый хъуыста Абайты Васойы лекцитӕм. Уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Юрийӕн баххуыс кодтой, базыдтой йӕ, его называли, афтӕ хуыдтой уым институты стажер в шинели. Шинели нӕ цыди, мадам стажер в шинели, зӕгъгӕ. Иудзырдӕй стен уый фӕстӕ рацыдис, ӕфсадӕй куы сӕрибар, уӕд ныццыдис мӕ ахуыр кӕнынмӕ бацыдис уырдӕм, иройнаг филологимӕ мӕ ӕнтыстджынӕй каст фӕцис. Ӕз ма зӕгъдзынӕн, цас фӕсивӕд ауагътам, ӕмӕ абон цас кадртӕ уаид махӕн, мах уыдон сӕ фарсмӕ куы балӕууыдаиккам ӕмӕ сӕ куы арвыстаиккам ахуыр кӕнынмӕ, уӕд. Ӕндӕс ӕмӕ ирон фӕсивӕд сӕ размӕ цӕуй, зонуй се взаг, зонуй сӕ истори ӕма сӕ архайдӕй кад кӕнуй сӕ адӕмӕн дӕр ӕма сӕ бӕстийӕн дӕр. Битарты Зоя зонад-иртасӕн институты рагӕй кусы, фӕлӕ ма уыимӕ кусы нӕ университеты дӕр профессор у ирон ӕвзаджы кафедрӕйы ӕмӕ йӕм ис тынг хорз миниуӕг. Куы фӕхатын байдайы мӕ мӕнӕ студенттӕй кӕсынмӕ дӕр ис ӕвзӕрдзинад, уӕд ыл куыд фӕзоны, ныфхӕсын байдайы фидар, ме уӕгъд нал созы, ме ракӕнын байдайы ахуырады хъуыддагмӕ. Мӕнӕн мӕ бон у мӕ сӕлдар номы зӕгъон, ирон ӕвзаги стыр къахсӕфтӕ чи аразы, уыдонӕй кӕсджытӕн сӕ ахуырады райдианы Зоя баххуыс кодта сӕ хъуыддаджы фӕдыл слӕууынӕн. Ӕцӕмосты махӕн уыдис ӕндидзын кӕныны фонд паддзахадӕн. Йӕ сӕргълӕууӕг уыди Хъотайты Гриша. Григорий нывгӕнӕг чи уыди, уый мӕрдты рухсаг уӕд. Ӕмӕ тынг адӕм, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕрвыстой уырдӕм фӕрӕзтӕ ӕмӕ иууылдӕр ӕлхӕдтой хӕцӕнгарз. Херыны зофтӕ зӕгъӕн, Резо, Хугаты Резо дӕр Гришаимӕ бадӕм у, мӕ зофтӕ зӕгъӕн, хомӕ зӕгъӕн, то сӕ къухы баззадысты мӕнӕн нӕ сыхӕгтӕн. Уӕд ӕлхӕнӕм ӕдзухдӕр ссад, ӕлхӕнӕм ӕдзухдӕр картоф, къапуска, ну, уыдон хӕцӕнгарз кӕцӕй фыстой, нӕ ӕлхӕдтам продукттӕ. Ӕмӕ министерий зофтомӕ то дам, йӕ кой скодтой, мӕ дам, дӕхӕдӕг ацу. Мӕ дам, бынат ссар. Ӕз ацыдтӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Петербургмӕ, ныццыдтӕн, академик Боголюбовы декан, фӕныхас кодтон йемӕ, тынг зӕрдӕмӕ фӕцыди нӕ хъуыды, зӕгъгӕ, иу ӕртӕ адӕймагы нын куы бакӕниккат ардӕм арабаг филологимӕ, тюркаг филологимӕ ӕмӕ ирайнаг филологимӕ. Гьеныр нӕ разы кодта, проректор нӕ разы кодта, ӕмӕ иу къуыри баззадтӕн. Ӕмӕ иу райсомӕй бацыдтӕн, мӕ ӕрбадтӕн йӕ разы проректорӕн. Рацыди, бацыди, немӕ бады. Фӕлӕ стӕй иу рӕстӕджы дуаргомӕгонд ныууагъта академик Боголюбов, Мофтӕ. Ну что ж, говорит Зоя Александровна, пойдем к Собчаку. Это Собчак Удимиря. Ӕмӕ дын хай рагӕпп кодта, фӕдӕл Николай Михайлович, никуда не ходите, я сейчас же проведу совет. Хауц тӕккӕ скъуыддзаг кодта. Ерын мӕнӕн мӕггӕгтӕ цӕттӕ нӕ уыдысты. Кӕй? Фӕлӕ мӕнӕн дайте фамилию. Куыддӕр аскъуыддзаг кодтой, афтӕ мыггӕгтӕ домӕри. Ныр хъуыды кӕнын кӕй ныффыссон, йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд кӕй рацыдысты. Фӕлӕ уӕддӕр бахастон ахӕмты, кӕцытӕ хорз ахуыр кодтой. Кокойты Сосланы, Мамиты Маринайы ӕмӕ Къудухты Альберты. Хера ацыдтӕн, ныффыссын кодтон уыдонмӕ, мӕхӕдӕг рацыдтӕн ардӕм, цӕмӕй сӕ сцӕттӕ кӕнӕм мӕ сӕрвитӕм. Къудухты Альберт дыууӕ мӕймӕ не рбацыди Орчъосанӕй, фӕндӕгтӕ нӕ уыдис, мӕ не рбацыди, фӕлӕ Кокойты лӕппу ӕмӕ Мамиты чызджы акодтон. Мамиты чызг дыууӕ къуыри фӕстӕ ралыгъдис. Мӕ бон дам не суыдзӕни, арабаг филологийыл ӕсбадын кодтон, мӕ бон дам не суыдзӕни. Кокойты Сослан баззадис. Фӕлӕ стӕй Мамиты чызджы бӕсты рырвыстой Челехсаты лӕппуйы. Ӕмӕ дыууӕ лӕппу куыддӕр афтӕ адзӕгъӕлгонд сты, ӕви цы уыди, нӕ зонын ӕз, фӕлӕ сӕ рарвыстой. Мӕнмӕ хӕуцы телеграмма ис, хицауадмӕ цы телеграмма рарвыстой, ӕви уыдон махӕн хъуамӕ гуманитарон ӕххуыс бакодтаиккой. Мӕ 5 азы нӕ хицауад ӕрмӕстдӕр хъуамӕ бафыстаид 75 тысяч. Мӕ уый дӕр, дам, далӕ практикӕйы, дам, сӕ куы кӕнӕм, зӕгъгӕ, уӕд. Ерын хӕуцы 75 фыццаг аз бафыстам 25 и все. Стӕй Альберт баззади ӕмӕ уый фӕцис, йӕ тюркаг филологи фӕцис, Дзӕуӕджыхъӕуы куыста, ӕмӕ йын уыдис 800 сомы, 800 рублей ӕндӕр мызд нӕ уыди. Ӕмӕ стӕй ацыдис Туркмӕ, ӕртӕ мӕй дзы уым йӕхи сцӕттӕ кодта тӕлмацгӕнӕгӕй, нӕ, ӕмӕ ерын ортӕ кӕмдӕр кӕд нӕ рӕдийы Дольний Восток ис, ӕмӕ хӕуцырон цӕр строй тресты кусы дӕ тӕлмацгӕнӕгӕй. Афтӕ фесӕфтам уыцы специалисты. Стӕй уый фӕстӕ куы рцыдтӕн ордӕм, уӕд мӕ Цыбырты Людвиг ӕрбахатыдис. Зӕгъгӕ, куы акӕнис аспирантурӕмӕ дӕр, зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, стажировкӕ хуыздӕр уыдзӕни, хорз, дам. Мӕ тады фӕстӕ ма аздӕхтӕн, мӕ бацыдтӕн стӕй историон хайадмӕ, факультет ӕндӕр кафедрамӕ, ӕмӕ та уым дӕр фӕныхас кодтон кафедраты гӕстимӕ ӕмӕ ныккодтон Цыбырты Алексей, Людвигы лӕппу ӕмӕ Джиоты Залинӕйы. Залинӕ баззади, Цыбырты лӕппу рацыдис. Фӕстӕмӕ мӕнӕн уый тынг зын уыди, уымӕн мӕ Алеша тынг цӕттӕ лӕппу, тынг ахуыр лӕппу, ӕмӕ уый ӕрлӕууыди астӕуккаг ӕнусты периодыл, ӕмӕ Джиоты чызг та ӕрлӕууыди скифты периодыл. Ерен Джиоты чызг абон махмӕ кусы, кандидат сси, 5 азы фӕци, 2 азы стажировкӕ уыди, 3 азы аспирантурӕ уыди, бахъахъхъӕдта диссертаци рцыди, мӕнӕн тысгӕ дӕр кӕны. Хорз куыстытӕ йын ис. Алеша дӕр дон бахъахъхъӕдта диссертаци, кӕд нӕ рӕдийынад политологийӕ, ерын бавнӕлдта рагондзинадмӕ дӕр, мӕ йын бантысы. Дзиццойты Юрий ӕмӕ Коцты Къоста. Уыдон сӕ иу фӕцис, ерын мӕ бон нӕу зӕгъын, кӕцы сӕ фӕцис. Ахуыр институт фӕцис, ӕмӕ мӕм ам ардӕм ӕрбацыдысты ӕртӕ лабораторийы бадтӕн. Ӕмӕ ӕрбацыдысты мӕ Сынезовтӕ зын фӕнды мӕ зӕгъӕн командировкӕ ӕрвитӕм. Эдмӕ Мӕскуымӕ мӕ зӕгъӕн Ленины библиотекӕ фенон. Мӕ ходон, цӕмӕннӕ дом дӕ фӕнды фӕлдом нӕ чи рвитом, ама хромозонодон кустытӕ не стӕм. Хернес Баграт Виссарионовичмӕ бахатыдтӕн. Зӕгъын, хофт-хофтӕ, мӕ цытӕ дом дзурыс цы? Херен дам уыдон ӕвзонг фӕсивӕд сты, мӕ дам, уӕд та цы разнаггад кодтой, уӕд та дам кӕимӕ фӕхӕлысты, уӕд та банызтой, уӕд та афтӕ, уӕд та. Нӕ, дам, уыдонӕн дам ауадзӕн нӕй. Мӕ ахӕм рӕстӕджы мӕ фӕдзырдтам афтӕ, мӕнӕ ма, дам, Васомӕ адзур. Аныхас кӕнӕм ӕмӕ, дам, стедам ӕмӕ мӕ ратт. Хенез аныхас кодтон Васоимӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афӕрстытӕ кодтон. Мӕ тынг худӕг уыди, куы йӕ бафарстон, Василий Иванович, куыд дӕ дӕ саг сӕгуыты хуызӕн. Ӕмӕ та афтӕ ӕз дӕр фӕхудтӕн мӕнӕн сте радтон фӕстӕмӕ Багратмӕ мӕ акастӕн афтӕ мӕ Баграты стъолы лист командировочныйӕттӕ бланктӕ. Ӕмӕ дзы дыууӕмӕ бавнӕлдтон, мӕ сӕ раскъуыдтон, мӕ афтӕ Баграт Виссарионович, афардӕг сты командировкӕйы. Мӕ ралыгътӕн, йе ну Васойы кӕцӕй ӕрурӕдтаид Василий Иванович фӕлӕууон. Мӕ афтӕ ме рафардӕг дӕн, мӕ цалынмӕ Васоимӕ дзырдтой, уӕдмӕ сӕ зайдзаг кодтон. Печаттытӕ сӕлуди мӕ хур сӕлуди сӕвӕрд. Мӕ сӕ лӕппуты къухы фӕсагътон, ма афардӕг сты. 10 боны фесты командировкӕ, уӕд тынг зын уыди уазӕгдонмӕ бацӕуын дӕр ӕмӕ библиотекӕмӕ бацӕуын дӕр, командировочный дӕм куыннӕ уыдаид. Мӕ куы рцыдысты, уӕд сӕ цинӕн кӕрон нал уыди. Иууыл тынг ахӕм стыр ӕхцондзинад ӕрхастой ахӕм, мӕ мын бузныгтӕ фӕкодтой, ӕмӕ мӕм ӕхсызгон уый у, мӕ дыууӕ адӕймаг дӕр абон едысты, хорз ахуыртӕ сты, Къосто дӕр ӕмӕ Юри дӕр. Битарты Зоя тынг лӕмбынӕг у царды ӕрцӕугӕ ӕппӕт цаутӕм дӕр. Ацы алӕвӕрд цӕттӕгонд куы цыд, уӕд цардӕй ахицӕн зынгӕ ахуыргонд Джуссойты Нафи ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн йӕ юбилейон алӕвӕрд фӕстӕдӕр рӕстӕгмӕ ахӕссын кодта. Нӕ фӕллойы йӕ адӕмӕн лӕггад кӕнынӕй ӕмӕ йын йӕ адӕм дӕр стыр аргъ кӕнынц. Йӕ юбилейон алӕвӕрд исгӕ дӕр йӕ мӕт ӕмӕ сагъӕс ӕхсӕнадон фарстытыл уыд. Йӕ юбилейы цытӕн алы рӕттӕй ӕрцыд дзӕвгар арфӕйы телтӕ дӕр. Бирӕ ноджыдӕр дӕ куыстӕй, дӕ хостӕй де нӕниздзинадӕй нӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕн. Ды саразыс Ирыстонӕн, ирон адӕмӕн, уый алкӕмӕн йӕ бон нӕу, дӕн то дӕ бон у. Ӕтын хуысародтӕ бирӕ тыхтӕ, цӕмӕй ӕрмӕст 100 азы иркутӕгтӕм Ильич. Фӕлӕ ӕцӕгӕн ма мӕнӕ там куыд у, ирӕгтӕм цустыл дӕр айсамты хуысародтӕ. Ӕмӕ сӕ хъуыддагыл лӕптӕ, мӕ уыцы хъуыддаг та у рӕсугъд хъуыддаг, у ирон хъуыддаг, у ирондзинад размӕ кӕныны хъуыддаг. Куы расидтысты Хуссар Ирыстон куыд республикӕ, афтӕ мӕ йӕ зонын, что уыди ахӕм адӕм, кӕцы кӕцы нӕ уырныдтой ацы хъуыддӕгтӕ, фӕлӕ ай зӕрдӕйӕ уырныдта, ӕвӕццӕгӕн, хиуӕддӕр нӕвӕдзӕм азты, что ӕрсӕнджын аскъуыдта. Мӕ нӕвӕдзӕм азтӕй хистӕр куыст кодта, ӕрмӕст куыд депутат нӕ, фӕлӕ куыд ӕхсӕнадон архайӕг дӕр афтӕ. Митингтӕ дӕр-иу рацыди, зӕхъуыды кӕнын площады дӕр-иу. Мӕнӕ куы расидтысты, гуырдзы куы расидти Ирыстоны гуырдзиаг ӕвзаг хицауадӕн ӕвзагыл, уӕд фыццаг сӕ фыццӕгтӕй сӕ иу уыди Зоя Александрович, кӕсы, кӕсы уыди йӕ ныхмӕ. Стыр ахадындзинадмӕ Зояйӕн куыд ӕхсӕнадон кусӕг афтӕ. Иуӕй уый ӕмӕ ортӕ мӕнӕ Советон Цӕдис хӕлын куы райдыдта ӕмӕ гуырдзы куы райдыдтой Ирыстоныл дӕлӕмӕ хӕссын ӕмӕ ирон адӕмы ӕфхӕрын, уӕд хъӕусазты ома, ну, афтӕ зӕгъӕм, ӕстӕм азӕй фӕстӕмӕ Зояйӕ тыхтӕ нӕ басуӕрста, цӕмӕй архайа нӕ адӕмы кӕрӕдзийыл бабӕттыны. Уымӕн стыр хайбавӕрд уыдис адӕмон ныхас саразынӕн. Стыр хайбавӕрд ын уыдис, ӕмӕ ирон ӕвзаджы программӕ арӕзт цыдаиккой. Ӕмӕ уыдис нӕ парламенты фыццаг сывзӕрсты депутат. Мӕ афтӕ нӕ зӕгъджы, ӕмӕ рӕнхъон депутат уыди. Фӕлӕ уыди депутаттӕй дӕр сӕ активондӕртӕ чи уыдысты, уыдонӕй сӕ иу. Мӕ абоны онг дӕр, куыд фӕззон бон, мӕнӕ вечный депутатӕй баззади Зоя Александровна. Херен дӕр у тынг активон. Тбилисы газеты куы рацыдис гуырдзиаг ӕвзаджы райрӕзты программӕ, уӕд ӕз клуб Ныхасы президиум ӕрбатымбыл кодтон ӕмӕ сын загътон, мах дӕр ӕркӕсын хъӕуы нӕ программӕмӕ. Ӕмбырд мах ауагътам 1988 азы дыууын дыккӕгӕм декабрь, ноябры, ӕмӕ уый фӕстӕ суанг мартмӕ ӕмбырд ӕмбырды фӕстӕ цыди ӕмӕ сты адӕм ӕрбатымбыл сты. Боны фӕстагмӕ инициативон къордмӕ бахызтысты Цоциты Алан, Медойты Димитр, Джиоты Мурат, Цхуырбаты Зелим, Абайты Зара, мӕнӕн ӕхи кусӕг у, Хуыбиаты Соня мӕ Хуыгаты Заира. Мӕ ма иу лӕппу уыди, Джиоты Евгений Арсентьевнайы лӕппу, Пӕрӕста Талан. Хера хӕуыдон цы сарӕзтой инициативон къорд, уыцы инициативон къорды хъуыддӕгтӕ бар ныррадта Къӕбысты Рутен, мӕрдты рухсагад, тынг зӕрдиагӕй ӕрбалӕууыди нӕ фарсмӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, интеллигенци дӕр сызмӕлыдысты. Хистӕр кары интеллигенци. Ӕмӕ йӕ Икъоты Владимир стыр ӕмбырд уыди, ме хӕум ысхуыдта Икъоты Владимир, президиум равзӕрстой, ӕмӕ ысхуыдта адӕмон ныхас. Уый уыди Икъоты. Ерын чи фӕнды, цыфӕнды ма дзурӕд, уӕддӕр цы уыди, уый уыди. Кӕмӕдӕр хъыг кӕсы, чидӕр та афтӕ дзуры, раст нӕу, афтӕ. Чи цыфӕнды дзурӕд, ӕз цы сарӕзтон, уый дзурын ӕви. Битарты Зояйы ном куы рхъуыды кӕнӕм, уӕд мах мысӕм нӕуӕдзӕм азтӕ фыццагдӕр. Мах мысӕм ахуыргонд сылгоймаг, кӕсы байдыдта кусын лингвистикӕйы, ирон филологийы. Кӕсы зонгӕ уыдис ирон ӕвзаджы къарифейтимӕ. Мысӕм нӕ фыццаг парламент, кӕм Битарон уыдис депутат. Ӕмӕ мӕ фӕнды рымысын бӕлвырдӕй ахӕм ситуацитӕ, ӕмӕ Битароны ныхас куы нӕ уыдаид иуӕй моментыты, уӕд искӕнӕнмӕ тынг ахсджиаг закъӕттӕ ист не рцыдаиккой. Мах ам кӕй стӕм ӕмӕ кӕй сӕрӕм Хуссар Ирыстон кӕй уый у адӕмон ныхасӕн йӕ хайбавӕрд. Цалынмӕ адӕмон ныхас нӕ уыди, уӕдмӕ уыдис ныхас. Фыццаг хӕусы ныхас куы нӕ уыдаид, мӕ йӕ адӕм куы нӕ рбатымбыл уыдаиккой, уӕд рӕстӕджы уый стай ӕвдӕм стай стӕм азты, уӕд сте уже стай фӕрӕстӕм азы ӕмӕ адӕмы ныхас зын зӕгъӕн у мӕ уыдаид. Дыууӕ ӕртыккӕгӕм ноябры куы ӕрбацыдысты Гуырдзы, Зоя равзӕрдта нӕмӕнг хъуыддаг, дам, у, мӕ, дам, саразӕм сылгоймӕгтӕ сӕдис. Цӕмӕй, дам, уым, дам, лӕппутӕ лӕууынц, уым, дам, ӕхсӕнад лӕууы, фӕлӕ, дам, сылгоймӕгтӕ дӕр, дам, сӕхи хайбавӕрд бахӕсдзысты Ирыстоны хъахъхъӕды. Ӕмӕ джы равзӕрсыдис, ссадис мӕ не хистӕрӕй равзӕрстой мӕн. Мӕ хӕусы ссадис сты арӕзт комитеттӕ, устӕ тафтӕ группӕтӕ арӕзтой мӕ горӕты ссыдысты, сӕмӕджы ист куы феной, уӕд ӕй фехъусын кӕной кӕнӕ куыд дежурство кодтой горӕты. Иу къорд уыди саби, иннӕ къорд уыди саби ӕмӕ хӕусы адӕмӕн уӕлийӕ чи лӕууы, цӕмӕй адӕм, ну, адӕм дӕр ма расӕуй ӕмӕ ничи дӕр расыдаид, куыд фӕндиа дӕр, фӕлӕ дам хъарм хӕринаг хъарм чай баназой хӕуи тыххӕй ӕмӕ сарӕзтой хӕусы комитет дӕр хайд, нӕ, хӕуи уыди Зояйӕ йӕ идея уыди сӕуи. Нӕуӕдзӕм азты Битарты Зояйы ӕнӕрынцой архайд уынгӕ, поэтесса Санахъоты Юля арф зӕрдӕмӕхъаргӕ ӕмдзӕвгӕ дӕр ныффыста. Ӕрмӕст ацы ӕмдзӕвгӕ дӕр ирдӕй зыны хъаруджын сылгоймаджы диссаджы удварн. Сӕрбахъуыды ардта, дӕ адӕмыл радта, фӕлварӕн куы рлӕууыд, ӕнцой дын уӕд нал уыд. Фыдзаман дӕр хаста, ӕзнаг нӕ куы цагъта, фӕтыхстис уӕд алчи, нырма ӕппӕлӕт мачи. Дӕ хӕдзар ныууагътай, дӕ уды зынг хъардтай нӕ Ирӕн нывондӕн, нӕ кӕстӕрты сомӕн. Цыдӕриддӕр уыцы рӕстӕджы политикон хъуыдытӕ уыдис Гуырдзыйы хицауады рдыгӕй, уыдонмӕ хъус лӕмбынӕг дардта ӕмӕ мах дӕр куыд студенттӕ, афтӕ нын нӕ йӕ хъуыдытӕй хӕлдта. Тынг зӕрдӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ ныхас кодта. Тынг хъыг ын уыдис, гуырдзиаг ӕнӕраст политиктӕ ирон ӕвзаджы ныхмӕ кӕй дзырдтой. Уыцы периоды дӕр уыдис тынг активон. Рӕстӕг, уӕззау рӕстӕг уыдис, ӕмӕ-иу бирӕ адӕймаг афтӕ зӕгъӕн, зӕгъон, йӕ кӕд-иу йӕ зӕрдӕйы стыр маст уыдис, уӕддӕр-иу сӕ тарстис кӕмдӕр рӕгъмӕ рахӕссын. Гъер мах студенттӕ уыдыстӕм ӕмӕ-иу сӕ ӕмӕ-иу ӕм кастыстӕм, ӕмӕ-иу хай йӕ хъуыды ӕмбӕхсгӕ дӕр нӕ кодта. Цы хъуыды кодта, уый-иу ирдӕй, фидарӕй дзырдта. Уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алкӕмӕн йӕ бон нӕу. Алы студентӕн дӕр йӕ зӕрдӕмӕ цыдис афтӕ фидарӕй кӕй дзырдта, ӕви. Хуссар Ирыстоныл уӕззау рӕстӕджытӕ куы скодта нӕуӕдзӕм азты, уӕд йӕхимӕ райста стыр бӕрндзинад ӕмӕ уӕззау цӕфты Уӕрӕсейы алы регионтӕм кодта хос кӕнынмӕ. Афтӕмӕй та Уӕрӕсейы 93-ӕм азы уынгты змӕлын дӕр тӕссаг уыд. В 1992 году в ходе боевых действий я получил тяжелое ранение в оба коленных сустава. Естественно, в Южной Осетии в это время в нашей больнице, в городе Цхинвал, была тяжелая ситуация с медикаментами и вообще не было, чтобы вылечить как положено, ну, не было у них условий. И меня направили, вернее, переправили в Северную Осетию, в город Ардон, в травматологию. Вот. Ну, я там лечился несколько месяцев, и как-то в один из дней к нам в больницу прибыла делегация, как бы сказать, из Южной Осетии. Ее возглавляла Зоя Александровна Битарова. Среди делегации были врачи, этот Загоев Коля, Арсоев Валера и еще несколько людей. Организовали такую комиссию, которая, значит, всех раненых ребят, которые были ранены в ходе боевых действий в Осетии, значит, направить на лечение в Москву. Все это было организовано под руководством Зои Александровны Битаровой. Вот, она нас сама сопровождала в город Москву. Сама, нас было где-то порядка около 3 вагонов этих Владикавказского поезда Москва-Владикавказ. В общем, было организовано благодаря Зое Александровне, значит, нас встретили в Москве. В Москве это осетинское землячество, все наши цхинвальские и вообще осетины нас встретили очень. Вот. И всех нас распределили по больницам. Ну, Зоя Александровна ни одного из нас не оставила без внимания. Каждый раз, значит, пока нас не устроила всех по всем отделениям. Еще нас навещала часто и помогала, в общем, всем, чем можно. Я хочу выразить ей огромное спасибо и от себя, и от ребят, которым она вот так помогала. Я не знаю, что еще могу сказать. Я ей желаю всего крепкого здоровья и всего наилучшего, Зоя Александровна. Дашера Мумбиревет. Всех тебе земных благ. Мама, как ты Мана Москва макуна хача кудда, ум тэнг бира энергия бохош кудда. Мама никферу хужин битарт Зоя растак, морально дарнатын поддержка кудда, нахаст кудда, нима хим махшовар дыстам, дуак астултима масвалун фараст ожидайны вахтун, мамуттар вазон чинайн вахту, фала нима постоянно кудда журга. Ма гыццылгай гыццылгай нӕхимӕ ӕрцыдыстӕм. Мӕхӕдӕг ӕз сарӕзтон хӕрзаудӕн фонд, мӕ уыцы фондӕй ӕз акодтон 76 адӕймаджы афӕдзмӕ фондз поток акодтон хос кӕнынмӕ. Мӕ уыцы адӕм махмӕ нӕ паддзахадмӕ уӕд фӕрӕзтӕ нӕ уыдис. Ӕмӕ фӕрӕзтӕ уыдис диаспоротӕм. Диаспоротӕм иу квитанци бахастон, уыдон та иу фидгӕ бакодтой. Иу гӕххӕтт дӕр мӕ нӕ сӕфт нӕу. Иу къухфыст дӕр мӕ нӕ сӕфт нӕу. Чи цы арӕзта, кӕмӕн цы сарӕзтам, кӕмӕн цас баххуыс кодтам, сӕ паспорттимӕ, сӕ паспортты номертимӕ иууылдӕр сты фыст. Никуы низ зындзинадӕй фӕтарсти бынтондӕр, афтӕ йӕ риуы ӕмбӕрзти алы хатт дӕр. Кӕмӕн протез хъуыди, кӕмӕн кресло хъуыдис, мӕнӕ хӕдтулгӕ креслотӕ, кӕмӕн мӕ хӕудӕттӕ йын сын иуылдӕр арӕзта, кӕмӕй операцитӕ хъуыдис, нӕмгуытӕ сисын хъуыдис, афтӕтӕ мӕ Уыдысты тынг бирӕ, шалдӕр хатта кодта, шалдӕр къорда кодта хӕрдыгӕй. Мӕ уый гыццыл хъуыддаг нӕ уыдис. Хӕйбӕрц адӕмӕн нӕниздзинад раттын, нӕниздзинад дӕр, фӕлӕ йӕ ахастӕй, йӕ ахастӕй лӕппутӕм дӕр, мадӕмӕн дӕр дӕтта тых. Тых. Мӕнӕ кӕйдӕр хъӕуӕм, мӕнӕ Ирыстон уыдженис, мӕнӕ сараздзыстӕм, мӕнӕ кӕронмӕ фӕкӕнджыстӕм ӕви мӕ хӕусы тых уыди нӕмӕн хъуыддаг ӕмӕ хӕуи дӕтта Зоя. Йӕхицӕн стырдӕр хӕрзиуӕгыл нымайы йӕ зонадон бынтӕ. Зонадмӕ йын ис нахуыртырнындзинад. Ӕвзонг фӕсивӕдмӕ йын ис уӕлдай аудгӕ ахаст. Зонадмӕ уӕлӕнгай ахаст ӕвдисӕг адӕммӕ та у ӕнӕбарон. Фыццаг хатт ӕз Битаронимӕ базонгӕ дӕн фыццаг курсмӕ куы рбацыдтӕн ирон филологийы хайадмӕ, уӕд. Мӕ цӕстытыл нырдӕр уайы йе рбахызт. Уӕддӕр ын уыди сабоны хуызӕн ын цавӕр прическӕ уыди, ахӕм. Бахызти, йӕ сумка ӕрӕвӕрдта стъолыл ӕмӕ райдыдта дзурын. Фыццаг мын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, раарфӕ кодта. Иунӕг экскурс нын сарӕзта ирон ӕвзаджы равзӕрды тыххӕй ӕмӕ йӕ фыццаг лекци дӕр уыдис ахӕмтимӕ ирон ӕвзаджы бынат дунеон ӕвзӕгты ӕхсӕн. Абон дӕр йӕ фыццаг лекцимӕ хъустыл уайы гӕрыстӕмӕй цы дзырд дзырдта лекцийы рӕстӕджы, уый дӕр бахъуыды кодтон. Йӕ ныхасы Битаронӕн ис цавӕрдӕр тых. Сты йӕ ныхасы гъӕд афтӕ фидар загъд вӕййы, ӕмӕ йӕм ма байхъусай, уый гӕнӕн нӕй. Ӕгӕрыстӕмӕй-иу лекци куы фарста, уӕд студенттӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕмдӕр хъӕлӕба кӕнын дӕр зонынц, радзур-бадзур дӕр-иу кодтам, фӕлӕ-иу хай афтӕ цымыдисонӕй йӕхимӕ раздӕхта аудитори. Ӕмӕ мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц иронау, бындз дӕр зӕгъгӕ куы ратахтаид, уӕддӕр ӕй иууылдӕр фехъуыстаиккой мӕ базыдтаиккой. Хыл дӕр-иу нӕм кодта. Уый гӕнӕн куыд и, мӕ Битарон ма фӕхыл кодтаид, фӕлӕ нӕм хыл куыд кодта, рӕвдаугӕ дӕр нӕ афтӕ кодта. Маст бирӕ нӕ хаста. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хыл та цӕй тыххӕй кодта? Хыл та кодта, нӕ бацӕттӕ кодтам, куыд студенттӕ, алы студент дӕр афтӕ нӕ, семинармӕ кӕддӕр дӕр нӕ бацӕттӕ кодтам, мӕ йын афтӕ зӕгъынц, къултыл-иу нӕ фӕхоста. Мӕсти бацумӕ бар-нӕбар дӕр ма бацӕттӕ кӕ. Ӕгӕрыстӕмӕй фӕлварӕн мын куы уыдис, уӕд уыцы фӕлварӕн дӕр абон хорз хъуыды кӕнын. Иу ӕртӕ хаттӕм ӕрбацыдтӕн ӕмӕ ӕртыккаг хатт куы ӕрбацыдтӕн, кӕмдӕрты, ӕвӕццӕгӕн, куыд ӕмбӕлы, афтӕ не дзуапп ӕххӕст дзуапп-иу нӕ уыдис. Фӕлӕ ӕртыккаг хатт куы бацыдтӕн, уӕд раст зӕгъгӕ, мӕ фондз дӕр райстон ӕмӕ ма рӕвдыд хъарм ныхӕстӕ дӕр рахастон Битаронӕй. Уӕззау рӕстӕг уыдис, фӕлӕ-иу рӕстӕг дӕр ссардта, цӕмӕй-иу ауагътаиккам цымыдисон изӕртӕ. Иу хатт гӕрзтӕмӕ кӕд нӕ рӕдийын, науӕдз аз сыххӕст Абайты Васойыл ӕмӕ йын юбилей арызтам ам Хуссар Ирыстоны ӕмӕ нӕ Ручъы туннелы дзыхы дӕр акуысси кодта, цӕмӕй Абайты Васойыл фембӕлдаиккам. Гӕрӕстӕмӕ фыццаг хатт ӕз Битароны фӕрцы базонгӕ дӕн Абайты Васоимӕ. Гъеуӕд ын чысыл брошюрӕ рацыдис, ӕмӕ уыцы брошюрӕйыл абон дӕр мын хӕдзары ӕвӕрд ис, Васо дзы йӕ къух ӕрфыста, мӕ дзы афтӕ ныффыста: Ингички от Васо. Мӕ хъуыны борцдӕр сбадти, афтӕ зӕрдӕмӕ тынг хъаргӕ ӕнкъарӕнтӕ уыдысты. Ӕгӕрыстӕмӕй нӕ иу хатт дӕргъӕвсы дӕр акуысси кодта мӕрдты горӕты. Иудзырдӕй нын бирӕ мысинӕгтӕ и, бирӕ хорз мысинӕгтӕ нын ис Битароны тыххӕй. Хорз хъомылгӕнӕг куыннӕ уыдис, уымӕн ӕмӕ мах фыццаг курсы студенттӕ уыдыстӕм ӕмӕ нӕм цыппӕрӕм курсы студентты ркодта фыццаг курсмӕ. Ӕмӕ мӕнӕ Уӕзӕгты Марфа, Плиты Серго ацы курсы уыдысты ӕмӕ нӕ базонгӕ кодта. Уырыссагау куыд фӕзӕгъынц, она сплачивала. Ӕмӕ мах фыццаг курсы студенттӕ фыццаг курсӕй фӕндзӕм курсмӕ алкӕцы студенты дӕр зыдтам нӕхи факультетӕй. Уый дӕр хорз хъуыддагыл нымад цыдис. Ӕгӕрыстӕмӕй изӕртӕ дӕр иумӕ арызтам, иу изӕр арызтам. Нал ахъуыды кӕнын, цы изӕр уыди, фӕлӕ мах афтӕ бакодтам ӕмӕ вот йӕ мимикӕ, йӕ жестикуляци, йӕ ныхӕстӕ ӕмӕ йӕ афӕзмыдтам хорзырдӕм. Нӕ нӕм смӕсты ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ӕз ӕгӕрыстӕмӕй афтӕ йӕ афтӕ хъуыды кодтон, зӕгъгӕ, хин, зӕгъгӕ, йӕ бынаты ӕндӕр ахуыргӕнӕг куы уыдаид, уый та, зӕгъгӕ, хӕцы, афтӕ куы фӕзмыдтаиккам, уымӕн та, зӕгъгӕ, цы реакци уыдис. Фӕлӕ хай ахӕм зӕрдиаг кӕл-кӕл ныккодта, мӕ бон дӕр ӕлцы зӕрдиаг кӕл-кӕл мӕ хъустыл дӕр уайы. Йӕ студенттӕй алкӕй зӕрдӕйы дӕр арф фӕд ныууагъта, алкӕмӕн дӕр сӕ баззад хъарм мысинӕгтӕ. Ахуыргӕнӕг дӕ зӕрдӕмӕ куы цӕуы, уӕд ын йӕ лексикӕ дӕр исдзынӕ. Ахуыргӕнӕгмӕ цыдӕриддӕр хорз миниуджытӕ исы, уыдон дзы иуылдӕр райсдзынӕ. Мӕ кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕз дӕр Битаронӕй бирӕ райстон. Ӕз абон фидарӕй мӕнӕн мӕ бон у зӕгъын, ӕмӕ ӕз ирон филологийы факультеты кӕй баззадтӕн, уый уыди Битароны фӕрцы. Уый стыр ныхас нӕу. Ӕз ын ӕргомӕй зӕгъдзынӕн, ӕз ирон филологийы факультетмӕ нӕ цыдтӕн, ӕз арӕх фӕзӕгъын, цыдтӕн историон-филологон факультетмӕ ӕмӕ мын цалдӕр балы фаг нал уыдис. Ӕмӕ цӕмӕй ма баззадаин уынгӕфтмӕ ма иу аз ма фесӕфта, уый тыххӕй Руслан Павлович мӕрдты цы хуыздӕр у йӕ хайват дзӕнӕты бадӕд, уый мын афтӕ бакодта, цӕй мӕ дам ӕрбацу ирон филологийы факультетмӕ, ӕмӕ дам стӕй иу азы фӕстӕ, зӕгъгӕ, фӕстӕмӕ рацӕудзынӕ. Ӕрдӕбон дӕр ма загътон, йӕ ныхасы ахӕм фидар ныхасы не Битаронӕн, ӕмӕ мӕ йӕ ныхас ӕрлӕууын кодта ирон филологийы факультеты цымыдисон ныхасы раст зӕгъгӕ, ноджыдӕр ма иу хатт зӕгъын, уымӕн ӕмӕ нын фӕдзырдта, райхӕлдта нын ирон ӕвзаджы равзӕрды тыххӕй, йӕ историйы тыххӕй, куыд баст у кавказаг ӕвзӕгтимӕ, чи уыдысты ирон адӕмы фыдӕлтӕ. Мӕ мӕ уыцы хъуыдытӕ Уыцы хъуыдытӕ мӕ ӕрлӕууын кодтой ирон филологийы факультеты фыццаг зонындзинӕдтӕ дӕр Битароны фӕрцы базыдтон ӕмӕ мын бауарзын кодта мадӕлон ӕвзаг. Нал рацыдтӕн стӕй мӕ Руслан Павлович куы дзырдта, зӕгъгӕ, ерын, дам, рацу, гӕнӕн, дам, ис мӕ, дам, дӕр акӕнон историон-филологон факультетмӕ мӕ нал ракуымдтон. Мифоросы нӕвӕцыстӕм ӕз декъонӕй ӕвзӕрст ӕрцыдтӕн ӕмӕ клуб ныхас мын нал уыдис. Фӕлӕ декъонмӕ, декъонӕй куы равзӕрстой, уӕд та ӕз фӕстӕмӕ рыздӕхтӕн уыцы куыстмӕ. Мӕ та ӕз студенттимӕ тынг стыр куыст бакодтам хиуӕддӕр. Мӕнӕн мӕ нысан уыди цы фӕтк ӕрывӕрын факультеты. Уымӕн ӕмӕ афтӕ хӕццӕ рӕстӕг нӕ уыди, ӕмӕ студенттӕ чи цыди, чи нӕ цыди, ахуыргӕнджытӕй дӕр чи рӕджы кодта, чи нӕ цыди лекцитӕм, афтӕ дарддӕр. Фӕлӕ афтӕ ӕвӕццӕгӕн ӕргом дзураг дӕн, ӕмӕ-иу кӕмдӕр хъӕртӕ дӕр акодтон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ фӕтк ӕрӕвӕрдтон. Фӕтк ӕрӕвӕрдтон. Мӕ уый фӕстӕ та мӕ чи зоны, мӕ зӕгъын дӕр нӕ фӕнды, фӕлӕ мӕхиуыл буалгъы цау ӕрцыдис. Мӕ иунӕг хъӕбул тынг фӕрынчын ис. Ӕмӕ ӕз дыууӕ азы нӕ уыдтӕн, фӕлӕ ӕстӕм азмӕ уӕддӕр декъонайы нымад цыдтӕн. Ӕмӕ куы рцыдтӕн, уӕд мӕ сӕрибар кодтой. Мӕхи фӕндон дӕр дзы уыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уымӕн ӕмӕ адӕймаг йӕ карӕн аргъгӕнӕг хъуамӕ уа. Университеты нӕ, фӕлӕ ам мӕнӕ нӕ залы ӕмбӕлттытӕ йын вӕййын байдайы. Лекцитӕ нӕ, мӕнӕ куыд официалон дӕр кӕд фӕлӕ ӕмбӕлттытӕ ирон ӕвзагы фарстатыл Уымӕн нысаниуӕг нӕй. Дӕр Абайты Васо афтӕ загъта, зӕгъгӕ, алцыдӕр хорз у, зонадон кусӕг дӕр куы уай, ӕхсӕнадон кусӕг дӕр куы уай, фӕлӕ ма уымӕй дарддӕр ноджы хорз адӕймаг куы уай, уӕд уымӕн ис стыр нысаниуӕг. Мӕ уыцы гоймаджы, хорз адӕймаджы миниуджытӕй хайджын у Битарон. Диссаджы миддунейы хицау у Битарты Зоя. Цӕстуарзон, куыстуарзон, цыргъзонд, рӕдау, хъӕбатыр. Уыимӕ иумӕ ма йемыдзаг у цавӕрдӕр ирон фарнӕй, кӕцы у бынтон ӕгӕрон. Ӕз мӕ цардвӕндаджы ацы адӕймагыл кӕй сӕмбӕлдтӕн, уый нымайын стыр амондыл. Зонад мӕм ӕрбакодта Битарты Зоя, йӕ ныфс мыл сывӕрдта ӕмӕ ӕз уыцы адӕймаджы ныфс куы фӕсайон, уый мӕхицӕн банымайдзӕн стыр худинаг. Битарты Зоя у уыцы стӕм адӕмтӕй, кӕцы йӕ цард дӕр ӕмӕ йӕ царды архайд дӕр ӕппӕтӕй дӕр снывонд кодта йе взагӕн, йӕ адӕмӕн ӕмӕ йӕ фыдыбӕстӕйӕн. Мӕн фӕнды, цӕмӕй йын йӕ юбилейӕн раарфӕ кӕнон. Ӕмӕ айс мӕнӕ мӕ чысыл лӕвар мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ. Дӕ дадзинты фыдӕлты фарн нӕ сысы. Уый абухгӕ цӕугӕдонау бырсы. Дӕ катайы Къостайы хъӕлӕс хъуысы, Сӕрбахъуыды цыргъ хъамайау ныхсы. Цы удыхъӕд уӕд басгуыхти дӕ кондӕн, Куы нӕ ӕмбарын, цӕнгӕт у ӕви ндон. Дӕ дзырдмӕ не рхӕсдзынӕ фау цыргъзондӕй, У дурвидар, нӕ дзы атӕдздзӕн дон. Цымӕ нӕ рагон таурӕгъты, хемифты, Фыдӕлты кад нӕ банымӕг ныр дӕр? Ӕви хӕцынц дӕ миддунейы скъифтӕ Ӕмӕ кӕлы сӕ цирхъытӕй цӕхӕр? Ӕнӕвгъауӕй дӕ тых рӕдауӕй дарыс, Нӕргӕ хсӕрдзӕнӕн басусгӕнӕн нӕй. Цы ирондзинад удуӕлдайӕ тауыс, уый бавӕрдзыстӕм миназты фӕрнӕй. Взаджы специалисттӕ иртасыныл бирӕ рӕстӕг кӕй хардз кӕнынц, уым диссагӕй ницы ис. Фӕлӕ ма мадӕлон ӕвзаг бауарзын кӕнын ӕмӕ бахъахъхъӕнынӕн ног мадзӕлттӕ куы агурой, Ӕмӕ йӕ суинаг фӕлтӕры зӕрдӕты арф нывӕрыныл куы архайой, уӕд уый та стыр патриотизм у. Ахӕм вазыгджын хӕс дӕр йӕхимӕ райста Битарты Зоя. Ӕвзагзонады тыгъдады Битарты Зояйӕн егъау ӕнтыстытӕ ис, уымӕн ӕмӕ Хетӕгкаты Къостайы фӕстӕ сабиты миддунемӕ бирӕ чидӕртӕ нӕ бавнӕлдтой, цы иугай адӕймӕгтӕ уыдысты, уыдоны хсӕн уыдысты Икъаты Владимир, Хъазиты Мелитон ӕмӕ ӕндӕртӕ, фӕлӕ йӕм Зоя ӕрӕвнӕлдта лӕмбынӕг, зонадон ӕгъдауӕй ӕмӕ цӕмӕй сывӕллоны зӕрдӕмӕ фӕндаг ссарай литературон ӕвзагӕй, уый тыххӕй ахӕм ӕнтыст алкӕй къухты нӕ бафты. Битарты Зояйӕн бафтыдис уый йӕ къухты, ӕмӕ нӕхӕдӕг ӕвдисӕн стӕм, йӕ фӕстиуджытӕн сабитӕ хӕдзармӕ куы рбацӕуынц сабидонӕй, уӕд сӕ ахӕм диссаджы ирон уӕздан ӕмӕ ахадгӕ терминтӕ фехъусӕн вӕййы, ӕмӕ адӕймаг дисы бахауы. Дисы та бахауы, ӕвӕццӕгӕн, уый тыххӕй ӕмӕ абоны онг махмӕ кӕстӕр фӕлтӕр, рӕзгӕ фӕлтӕр мадӕлон ӕвзагмӕ уарзондзинад нӕма ӕххӕстӕй не вдисынц, фӕлӕ чысыл сывӕллӕттыл разынди. Рауагъта ахӕм чингуытӕ, ахӕм энциклопедитӕ, кӕдон аналогитӕ стӕм сты Кавказы дӕр ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дунейы дӕр. Мӕнӕ ацы чиныг ӕз нӕуӕдзыстӕм азы рауагътон ӕмӕ нӕуӕдзӕм азы хъуамӕ рацыдаид нӕуи. Фӕлӕ йӕ цыдӕр скъолатӕ мӕ нӕ бафтыдис ӕмӕ ӕз бахастон министрадмӕ. Ӕмӕ министрад куы йӕм ӕркастис министр, уӕд мӕ фӕдзырдта, мӕ мын афтӕ, мӕнӕн чиныг, зӕгъгӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис ӕмӕ куыд бакӕнӕм? Хъуамӕ саразӕм цавӕрдӕр къорд, ӕмӕ бакусӕм ирон ӕвзагыл, зӕгъгӕ. Мӕ афтӕ зӕгъын, къорд сараздзысты, фӕлӕ нӕ программӕ цӕудзӕни, нӕ проект цӕудзӕнис. Зынцӕй райдайӕм сабидӕттӕй. Мӕ дам куыд? Бирынц кӕд министрады сразы зӕгъын. Уӕд ацӕудзыстӕм ӕртӕмӕ, фендзынӕн, Уырысмӕ ныццӕудзынӕн, уым ис сӕрмагонд педагогон университет ис, скъолайы агъоммӕ кары ис, кафедрӕтӕ ис. Ацыдтӕн, бабӕрӕг кодтон, программӕ ӕрхастон, проект ӕрхастон, фӕныхас кодтам, рабадт ауагътой министрады ӕмӕ ӕрӕвнӕлдта. Фыццаг рауагъд махӕн нӕ чингуытӕ уыдысты дӕсӕм азы. Дӕсӕм азы нырма ирон ӕвзаджы программӕ нӕ куыста. Мӕнӕ Иры райрӕзты программӕ чи ирма нӕ куыста. Фӕлӕ уыцы чингуытӕ, уыцы аз рауагъта мах 12 чиныджы. Ӕмӕ сӕ афтӕ тагъд аразын кодта, афтӕ тагъд министрад. Тагъд, тагъд, чи зоны, растдӕр уыдис. Чи зоны, нӕ, фӕлӕ ӕцӕгӕн раст уыдис, уымӕн ӕмӕ адӕм схъомпал сты, адӕм сдиссаг сты, уӕдӕ сӕфӕм, уӕдӕ сӕфӕм, нӕ сывӕллӕттӕ уырыссагау куы нӕ ахуыр кӕной, уӕд цы кӕндзыстӕм, уӕд куыд кӕндзыстӕм. Иу дзырдӕй, программӕйыл стыр тохтӕ цыдис тынг, программӕйы ныхмӕ тынг бирӕ ныхас цыдис, суанг 34 азы дӕр, 34 азы дӕр. Фӕлӕ стӕй чиныг чиныджы фӕдыл куы цыдис, ӕмӕ сӕхӕдӕг дӕр хъомылгӕнджытӕ дӕр мӕ разамонджытӕ дӕр, еды сабидӕтты разамонджытӕ дӕр, уыдон дӕр ӕм куы ркастысты, уӕд сӕ цыдӕр уӕддӕр ӕрсабыр кодтам. Мах цы сарӕзтам? Хрестоматийы дӕр мӕнӕ цыфӕнды чиныг ма райсат, алы ран дӕр дзы ис темӕйы фӕстӕ дзырдуат. Алырон дӕр. Цӕмӕн? Уымӕн мӕ зонын. Мӕнӕ ацы дзырдтӕ чи сты, уыдон мӕнӕн ныййарӕгӕн дӕр зын бамбарӕн уыдзысты ӕмӕ ӕрхъуыды кӕнын. Ӕмӕ ма хъомылгӕнӕгӕн мӕ нӕхъӕн сабидонӕн разамонӕг чи у, уымӕн дӕр. Ӕмӕ цалынмӕ иннӕ дзырдуӕттӕм лидзой, уӕдмӕ алхай рафӕлдӕхдзысты. Ме хам, ме ссардзысты. Уыцы дзырдуаты куысты нын стыр ӕххуыс бакодта Нестор Куырыхон, Джусойты Нафи. Ныхӕстӕй родӕттӕн нӕй, Битарты Зоя Александры чызг цы куыст бакодта, ӕмӕ уый куыд зылди рӕвдауӕндӕттыл, алкӕцы рӕвдауӕндонмӕ дӕр цыди ӕмӕ бадти ахуырты рӕстӕджы, ӕмӕ куыд цин кодта, саби иу ныхас дӕр сыгъдӕг иронау куы загъта, ахӕм ныхӕстӕ уыдис, ӕмӕ сабитӕ уыцы ныхӕстӕ нӕ зыдтой, нӕдӕр сӕ зыдтой. Уый тыххӕй ма мах фылдӕр уӕдмӕ уырыссаг ӕвзаг ахуыр кодтам. Уӕд министрады национ комитеты разамонӕг уыдис Хъотайты Заиры. Сгуыхт ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр тынг бацымыдис кодта ӕмӕ дзы ӕртӕ чиныджы сарӕзта йӕхӕдӕг дӕр хӕудонӕй. Ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ иууылдӕр, хъомылгӕнджытӕн дӕр ӕз лӕгъстӕ фӕкодтон, уӕхӕдӕг уӕхӕдӕг ӕрбалӕуут нӕ фарсмӕ, мах уын баххуыс кӕндзыстӕм. Ерын, чи зоны, хистӕр фӕлтӕры ахуыртӕ чи сты, уыдон кӕмдӕр мӕсты дӕр кодтой, цӕмӕннӕ, зӕгъгӕ, стӕм мах. Хистӕр фӕлтӕрӕй дзы уыдис ӕрмӕстдӕр Остъаты Джульетта, кӕцы уырыссаг ӕвзагыл сарӕзта риторикӕ. Дыууӕ чиныгӕн сты иттӕг хорз чингуытӕ, иттӕг райгонд сты сабидӕттӕ уыдонӕй. Ӕмӕ уырыссагау кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ ма Гасситы Натали та розы уырыссаг ӕвзагыл. Мӕ дзы тынг бирӕ кӕны ирондзинадӕй. Дзӕбӕхӕй хъуыды кӕнын, Зоя Александры чызг мӕм куы рбасти мӕ мын куы загъта, нӕ программӕйы хъӕуы уырыссаг ӕвзагыл чингуытӕ дӕр, мӕ табуафси авторты къордмӕ. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ам афтӕ фӕкасти мӕ тынг зын хъуыддаг у. Сывӕллӕттӕн фыссын чингуытӕ зын у. Де взаг дӕр ӕндӕр хуызӕн хъуамӕ у, дӕ ахаст дӕр ӕндӕр хъуамӕ у. Фӕлӕ Ирын дӕр мӕ зӕрдӕ лӕууы йӕ ныхӕстӕ. Чиныгы хабар куыд у? Кӕронӕн нӕма нӕй, уымӕ ма уын цы саразон Ирын? Битарон усы ныхӕстӕ зыдта, уый тыххӕй мӕ фӕндыди нӕ куыст рӕвдздӕр ацӕуа. Йӕ нӕ зонын, чи зоны, цыдӕр тых уыди усы ныхӕстӕн, мӕ нӕ куыст сӕгдӕр уый фӕстӕ-иу рӕвдздӕр, рӕвдздӕр ссыди. Зоя Александры чызг у аивадон адӕймаг. Бирӕ хорз хъуыдытӕ йӕм и, бирӕ хорз фӕндтӕ йӕм и. Тынг ӕй фӕнды мӕ Ирыстоны фӕсивӕд уа ахуыргонд. Дард фӕндаг сын у. Мӕ мадӕлон ӕвзагы проблемӕтыл дӕр журы ӕргомӕй. Хъыг мӕм мачи фӕуӕд, фӕлӕ Битарон куы нӕ уыдаид, уӕд ацы программӕ сабидӕттӕн ничи йӕ хъуыды ӕвӕццӕгӕн никӕмӕн ӕрцыдаид, цӕмӕй ирон ӕвзагыл, мадӕлон ӕвзагыл программӕ саразын ӕмӕ йӕ сабидӕттӕн ахӕлиу кӕнын. Ӕмӕ уый у стыр хъуыды. Абон мах нӕхӕдӕг сабидӕттӕм куы бацыдыстӕм ӕмӕ сӕ куы бӕрӕг кодтам, программӕ малусӕгыл куыд куыст цӕуы, уӕд мӕхӕдӕг дисы бахаудтӕн. Сабитӕ, дыууӕаздзыд саби зоны, цы у уырынгон. Гъемӕ мӕнӕ нырыккон фӕлтӕры искӕй афӕрсут, студенттӕ кӕддӕра уырынгон зонынц, нӕ зонынц. Хай у фыццаг къахдзӕф. Мӕ мӕн уырны, махӕн нӕ сомбон хорз фӕлтӕры къухы ис. Зоя канд зонадон кусӕг нӕ, фӕлӕ у ирон ӕвзаджы парахатгӕнӕг. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ иуыл стырдӕр хъуыддагӕн хӕумынтысы архайы тынг бирӕ, цӕмӕй нӕ ирон адӕм, ирон сывӕллӕттӕ се взаг зоной, ме уарзой. Мӕнӕ сывӕллӕтты рӕвдуантӕн цы чингуытӕ фӕчарызтам, нӕхъӕн стыр проект у, хӕуӕн ис стыр ахадындзинад. Ӕз ӕй азбонты дӕр фенын байдайын, ӕрӕмбырд кӕны рӕвдуӕндӕтты ахуыргӕнджыты кусыты, семӕ кусы, уаза семӕ занятиетӕ, цӕмӕй уыдон дарддӕр пайда кӕной. Ӕмӕ йӕ уынгӕ дӕр кӕнӕм. Мӕнӕ сывӕллӕтты рӕвдауӕндӕттӕм куы бацӕуой, уӕд сывӕллӕттӕ иронау дзурынц. Хӕзари уырыссагау дзырдтон, мӕ мӕ гыццыл чызг афтӕ дзуры, деду афтӕ ма дзур, фӕлӕ афтӕ зӕгъ, иронау мӕ бараст кодта. Уый хӕйыл дзурӕг уымӕ рӕвдауӕндӕтты семӕ кусын чызджы. Ома Зоя дзӕбӕх тауинӕгтӕ апырх кодта, уыдон дӕттын чызджы взӕртӕ, взор, то есть всходы. Мӕ у тынг стыр хъуыддаг. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йын ус хъуыддаджы уа ноджыдӕр стыр ӕнтыстытӕ. Имя Зои Александровны Битаровой неразрывно связано с программой «Маусак». На момент зарождения этой программы я работала в Министерстве образования, и я чуть-чуть знакома с тем, как все это происходило. В Министерстве образования было четкое понимание того, что обязательно нужно написать книги для самых маленьких, потому что понимание языка происходит с человеком именно в этом возрасте. К сожалению, кроме Зои Александровны, к этой работе никто из, наших, из нашей научной интеллигенции готов не был. Она смогла вокруг собрать авторскую команду из молодых ученых, из опытных педагогов. И я думаю, что программа, которая подготовлена Зоей Александровной, это программа, которой мы можем гордиться. Значение этой программы мы, наверное, больше поймем даже спустя какое-то время. Если до сих пор появлялись отдельные книги для самых маленьких, то программа «Малусак» – это уже цельная программа, которая поможет нам воспитать настоящего гражданина, гармонично развитую личность. И мы все должны быть очень благодарны Зое Александровне за вот эту работу, которая была ею сделана. Авторская команда, я уверена, настолько уже прошла через многое, что она уже не остановится ни перед чем, и я уверена, продолжение у программы будет. Я как руководитель образовательного учреждения хочу сказать о ней как о человеке, который уделяет нам массу внимания, потому что без ее непосредственного участия такие две серьезные программы, как программа «Зондекубар» и «Малая академия», не могли успешно работать вот уже 4 года. Она является нашим научным консультантом, она направляет нашу работу. Она всегда готова прийти нам навстречу, несмотря, ни разу никогда она не сослалась на то, что она занята, то, что у нее нет времени. Более того, Малая Академия заседает у нас по воскресеньям, и на встречу с ребятами она приходит именно в воскресенье. Учитывая то, что это ее единственный выходной день, она жертвует этим выходным днем тоже, чтобы встретиться с ребятами. Встреча проходит всегда очень интересно, очень много информации для ребят, много пищи для ума серьезная, у них бывает над чем задуматься после встречи с Зоей Александровной. У меня здесь во Дворце детского творчества работают люди, которые некогда были ее студентами. Я от них и не только от них слышала. Если я чему-то научилась, если я что-то знаю, я благодарна Зое Александровне. Я ей тоже выражаю слова благодарности за то, что она столько внимания уделяет студентам и готовит нам таких настоящих специалистов. Ӕз иу чиныг дӕр афтӕ нӕ рауагътон, ӕмӕ Джусойты Нафимӕ ма бахатон. Ӕмӕ ма бахатон ӕз Гӕбӕраты Никъаламӕ. Цалынмӕ Никъала уыдис, уӕдмӕ фылдӕр Никъалаимӕ архайдтон. Ӕмӕ-иу мах, зӕгъӕм, хъуыди нӕ ӕнӕмӕнгӕйдӕр цавӕрдӕр ног дзырд саразын, нӕ? Цавӕрдӕр ӕмбарынадӕн ног дзырд саразын. Уӕд уыцы ног дзырд, уый тыххӕй нӕ ерын нырыссагау, зӕгъӕм, венок венок у, нӕ? Ерын ӕз венок ӕй нӕ бахӕсдзынӕн иуыл диссагӕй дӕр. Дзырдуӕтты дзы бирӕ нӕ уыдис тынг. Ӕмӕ та-иу сӕ ныффыстам, ӕрфыстам, ӕмӕ та сӕ-иу бахастам Гӕбӕраты Никъаламӕ. Кӕд-иу Нафи амыди, уӕд та сӕ-иу Нафимӕ дӕр бахастам. Нафи нӕ мӕ тӕккӕ кӕстӕры раз бады, ӕмӕ йӕ та сӕ уымӕ бахастон. Тынг бирӕ дзырдтӕ дзы уыди сахӕм, кӕцытӕ иу дзырдуаты уыдысты, фӕлӕ сӕ-иу адон рараст кодтой. Ӕмӕ раст зӕгъгӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдысты, уый тыххӕй ӕмӕ ӕз уыдонӕй фылдӕр зыдтон. Фӕлӕ дзырдуаты кӕй уыдысты, ӕмӕ сӕ иу сӕхирдыгонау кӕй сарӕзтой, уый-иу мӕ хуыздӕр мӕм-иу фӕкастысты, нӕ фӕлӕ-иу хуыздӕр уыдысты, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Ерыс зӕгъӕм, мӕнӕ дзырдуаты мидӕг уыди фӕрстӕрхӕг, мӕнӕ рудзынгы фӕлгӕт цӕуылӕнцой кӕны хӕуи. Мӕ Нафи сарӕзта дӕлвӕрсыг. Ӕмӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, чиныгмӕ хофтӕмӕ бахастон. Ӕмӕ херын дзырдуат аразын, мӕ уырдӕм дӕр хофтӕмӕ бахастон. Кӕнӕ дзы уыдис мӕ наудон Нафийы рӕстытӕсты. Ӕз ницы аппӕрстон бынтондӕр. Цыдӕриддӕр фӕраст кодта, Никъала дӕр мӕ Нафи дӕр, уыдон мӕхимӕ сты. Ӕмӕ мӕнӕ ацы энциклопедийы махӕн ис бирӕ ахӕм дзырдтӕ, кӕцытӕ фыццаг томы ӕрмӕстдӕр сӕ нӕмттӕ сты. Сырдтӕн дӕр, мӕргътӕн дӕр, зайӕгойтӕн дӕр, мӕн дӕр ахӕм. Херен хӕуым ис мохӕн гвоздика. Ис нын уыцы рон мохӕн уарди. Уарди у персайнаг дзырд. Мах афтӕ ӕнхъӕлӕм гуырдзиаг дзырд у, нӕ уый персайнаг дзырд у. Ӕмӕ раст зӕгъгӕ, мӕнмӕ уарди дзурӕм, уый мӕм хуыздӕр кӕсы, уымӕн мӕ персайнаг дзырд у. Фӕлӕ Тъехты Федыр мӕрдты рухсагуат кӕддӕр сарӕзта зайӕгойты дзырдуат. Зайӕгойтӕ дӕр дзырдта сӕ нӕмттыл ӕмӕ сӕ райхӕлдта сӕ этимологитӕ дӕр ӕмӕ сын радта сте нӕмттӕ дӕр. Ӕмӕ Гвоздикайы Федоры схуыдта Зӕгӕлой. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди, ме дӕр бахостон. Сӕ Гвоздика дӕр радтон, фӕлӕ не фарсмӕ радтон Зӕгӕлой. Уымӕн ӕмӕ фӕстӕдӕр ӕз зӕгъдзынӕн, уарди дӕр афтӕ, йӕ фӕстӕ йын радтон къӕлӕтты мидӕг зӕрдин. Херен ӕз цӕмӕн афтӕ бакодтон? Уымӕн ӕмӕ нӕуӕдзӕм азтӕй фӕстӕмӕ, кӕд мӕ исчи зоны, мӕ мын исчи мӕ уацтӕ кӕсы, мӕ мын исчи мӕ радзырдтӕм байхъусы конференцитыл кӕнӕ ӕмбырдты, уӕд иу ӕмбырд дӕр, иу радзырд дӕр рахызт дӕр ӕз афтӕ нӕ уыди, мӕнӕ ныффыстон иу ныв, иу уац дӕр. Ӕмӕ дзы ма зӕгъон, Цӕгат ӕмӕ Хуссар саразӕм терминологион къамис. Цӕгат ӕмӕ Хуссар иу терминологион къамис, уымӕн ӕмӕ стӕм иу ӕвзаг дзурджытӕ, уымӕн ӕмӕ стӕм иу адӕм. Мӕнӕн хъуамӕ уой нӕ терминтӕ дӕр ӕмхуызон. Хъыгагӕн, дзӕнӕты бадӕт Джыккайты Шамил. Хауи райдыдта дӕсӕм азы. Ерне сараздзыстӕм, зӕгъгӕ, нӕмӕнгӕ ерне сараздзыстӕм, амса Кусраты Анатолий сӕр кодтам цыдӕр ӕмбырдгонд сарӕзта. Ӕмӕ хевӕд загъта, нӕмӕнгӕ, дам, сараздзыстӕм терминологион къамис. Хъыгагӕн, нӕ нын бантыстис. Херын та Цӕгат Ирыстон сабырӕй бадынц, мӕ зӕрдӕ сӕхӕдӕг сарӕзтой, сӕ фарн бирӕ саразӕтӕй. Фӕлӕ мах нырма иу афӕдз, еныр иу афӕдз нӕ, фӕлӕ фылдӕр рацыдис, никуы аразӕм, никуы аразӕм. Афтӕмӕй та терминтӕ аразинаг сты. Херес зӕгъӕм, мӕнӕ ацы чиныг иумиаг ӕвзагзонынад. Ӕз иронау сарӕзтон 2000 азты, ерынӕй сарӕзтон ӕз. Раджы сарӕзтон. Кӕд искӕй фӕнды, уӕд бакӕсӕд Димитры рецензи журналы дӕр ӕртӕ Харебаты Димитры дзӕнӕты бадӕт. Ӕмӕ ӕз ацы терминологи куы арӕзтон, уӕд-иу мӕ хъуын борц сбадти. Хай у зонадон терминологи. Мӕ уыдонӕн, уыдонӕн иу адӕймаг ма хъуамӕ дӕтта терминтӕ. Уый хъуамӕ уа къамис. Мӕнӕй къамис. Фӕлӕ цалынмӕ къамис та, уӕдмӕ афтӕ бадӕм. Уӕдмӕ ма цы ныффыссӕм бынтондӕр. Мӕнӕн хацы томы мидӕг ис фӕриндзӕг, зебра радтон ӕз дӕргъындзӕг фыццаг томы. Дыккаг томы та бахастон фӕриндзӕг. Цӕмӕн? Уымӕн ӕмӕ Нафи сраст кодта афтӕ. Зебра, дам, херын, дам, гӕр дӕргъындзӕг, дам, гӕр цыдӕр хуымӕтӕг у, нӕ? Мӕ дов фӕриндзӕг. Мӕнӕн иттӕг ӕхсызгон уыди цӕй тыххӕй. Чысыл ма куы уыдтӕн, уӕд мын-иу мӕ фыды мад хуыдта юбкӕтӕ, фӕрингтӕ, юбкӕтӕ. Мӕ дзырд ферох кодтон. Фӕлӕ йӕ Нафи куы ныффыста, уӕд мын афтӕ ӕхсызгон уыди, мӕ фыды мады мын зӕрӕмысын кодта Егоронов Григорьевич. Ӕмӕ мӕм иттӕг дис кӕсы, нывӕц, ӕз нывӕц никуы фехъуыстон, къарта, нывӕц никуы фехъуыстон. Фӕлӕ Нафи ныффыста. Мӕнӕ мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди нӕ, фӕлӕ Нафи цы ныффыста, уымӕ ӕз нӕ куыд хъуамӕ зӕгъон. Ӕмӕ мӕ зӕгъын фӕнды уый, чидӕриддӕр махӕн балӕггад кодта, махӕн сдзурын ацы программӕ аразгӕйӕ, нӕ министрадӕй зӕгъай, конкретон адӕймагӕй зӕгъай, чи фӕнды ма уыдаид, ӕз тынг мӕ фӕнды мӕ ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг скусой, ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг ӕрбавналой, ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг зӕгъой, дӕлӕ Тедеты Батрадз фӕндӕм скъолайӕ сарӕзта чиныг ӕмбисӕндтӕ, иллюстраци теры рацӕудзӕн, уый дӕр мыхуырвӕртӕ. Мӕнӕ Дыгъуызты Лиана сарӕзта, Дыгъуызты Залинӕ сарӕзта, далӕ методисттӕ, ӕхсӕзӕм сабидоны методист сарӕзта. Сӕхӕдӕг куы рывналиккой, сӕхӕдӕг сабидоны хъомылгӕнджытӕ, уӕд бирӕ хуыздӕр уыдзӕнис. Уымӕн мӕ уыдон уыцы чингуытӕ сты методикон чингуытӕ, уыцы чингуытӕ сты психологон чингуытӕ, уыцы чингуытӕ сты прозотӕ не сты, уыдон сты педагогон чингуытӕ, педагогикӕйы куыд бацамона, куыд схъомыл кӕна сывӕллоны, йӕ психологимӕ кӕцырдыгӕй бавнала, куыд сӕ хъӕуы сывӕллоны, уый психологтӕ зонынц. Уый зонынц педагогтӕ, уый зонынц методисттӕ. Мӕ сӕ бон уыдонӕн, фӕлӕ цыдӕр сӕ ныфс нӕ хӕссынц. Мӕ афтӕмӕй та кусинаг тынг бирӕ и нырма. Ӕхцайы чиныг рацыдис. Ӕхцаймӕ ввахс сты, кӕд нӕ рӕдин, уӕд ахызтысты ӕхцайӕ дӕр. 14 адӕймаджы стӕм, ӕмӕ уыдон уӕхскуӕзӕй фӕкуыстой. Иу капекк дӕр гонорар ничи райста. Фӕлӕ уыцы автортӕй. Фӕлӕ редактортӕй чи уыдис, уыдон-иу райстой. Диссаг уый у, ӕмӕ ахуыргӕндтӕ тынг бирӕ бирӕ чингуытӕ рауагътой, алчидӕр мӕнӕн мӕ бон зӕгъын нӕу, ӕмӕ ӕрмӕст Битарты Зоя Александры чызг рауагъта чингуытӕ, фӕлӕ уый бынтон ӕндӕрхуызон босы-досы хъуыддаджы мидӕг. Уый алы хатт дӕр, алкӕцы рӕвдауӕндоны дӕр уыди, фӕбадти алкӕцы къорды дӕр, ӕмӕ ацы программӕйыл мах куыд кусӕм, нӕ хъомылгӕнджытӕ сабитимӕ куыд кусынц, алкӕмӕ дӕр байхъуыста. Битарты Зоя ирон адӕмы хӕрзӕбонӕн зивӕг нӕ зоны, цӕмӕй дард районтӕ дӕр сӕхи ӕцӕгӕлон ма хотой, уый тыххӕй арӕх фӕуазӕг вӕййы республикӕйы иууыл дарддӕр районтӕм уӕзгӕ хуынтимӕ, сӕрмагондӕй бацӕттӕгонд программӕтимӕ. Йӕ сӕйраг нысан у национ идеологи пропагандӕ кӕнын. Нӕ хъӕуы Битарты Зояйы тыххӕй рӕсугъд дзырдтӕ агурын. Битарты Зояйы тыххӕй ӕргомӕй дзурынц йӕ бакӕнгӕ хъуыддӕгтӕ. Цы чиныг чи у? Абайты Васойы хӕдон ӕз хонын, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонадон, популярон чингуытӕ. Мӕнӕ хӕуи дӕр мӕ мӕнӕ хӕуи дӕр хай мӕ чызджы чиныг у. Мӕ чызгӕн цы бантыстис йӕ цыбыр царды рӕстӕджы ныффыссын, хӕудоны схицӕн чиныг ӕртымбыл кодтон, мӕ сӕ рауагътон ӕмӕ уартӕ Киевӕй мӕм иу сылгоймаг рырвыста Ирановед, мӕ лӕгъстӕ кӕны ист кӕуылты дам мын дзы бафтын кӕн, интернеты дам ӕй бакастӕн, мӕ дам мӕ хъӕуы мӕ къухы дам, зӕгъгӕ. Уый фӕстӕ та мӕм уӕртӕ идӕй астӕуккаг аз ӕрӕрвыстой. Искӕд, фӕлӕ мӕм хъыгагӕн нал и, мӕ херын кӕн мӕ бон бафинансон ӕгъдауӕй дӕ чи зоны рауадзын кӕнон, иу сӕдӕ мадзуӕттӕ рауадзын кӕнон мӕ. Хай та Васойӕн йӕ 110 азил куы сӕххӕст ис, уӕдӕй хамыстыр изӕр ауагътам, скъоладзаутӕ, ахуырдзаутӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ стыр кафт фӕкодтой. Хам Плиты Константин Абайты Васо уыди ӕмӕ цӕгӕ ӕддаг бакастӕй дӕр бӕрзонд лӕппу, мӕ рӕсугъд лӕппу, урссар лӕппу. Ӕмӕ иттӕг афтӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ мадзал уыдис. Фӕлмӕ чиныг та 10 азил куы сӕххӕст и, 110 азы хиуӕд ме рохтам. Ӕрмӕг, иттӕг хъӕздыг ӕрмӕг дзис, мысинӕгтӕ дӕр дзис. Мӕ хацыран ис ахӕм ӕрмӕг, конверту сӕрмагондӕй зӕуынын кӕнын Мӕргъиты Алексийӕм арвыста, зӕгъгӕ, ӕрырвитта мын дӕ коллегӕты, кӕимӕ дам дӕ хорз дунейы ахуыртӕ, уыдонӕй мӕ дам ам махмӕ дӕр. Мӕ Васо мӕнӕ хадо Васойы фыстытӕ сты. Йӕ каллиграфин чи зоны, уый базондзӕнис Васойы фыстытӕ, кӕсты конвертыл дӕр мӕ уый дӕр. Ӕмӕ вот вы меня просите, мӕ я вам их посылаю. Ӕмӕ сӕ ӕрырвыста фӕсарӕнты дӕр ын чи, Астӕуккаг Азийы дӕр ын чи, Кавказы дӕр ын чи, ӕмӕ Хуссар Ирыстоны дӕр чи ис. Ӕмӕ стыр ӕхсызгоны хъуыддагӕн ӕз дӕр бахаудтӕ се хсӕн. Ома, кӕмдӕриддӕр ын хорз зонгӕ уыди, хорз хӕлар уыди, уыдон рырвыста Мӕргъиты Алексимӕ, ӕмӕ сӕ Мӕргъиты Алекси радта мӕнмӕ, ӕмӕ сӕ ӕз ацы чиныгмӕ бахастон, зӕгъгӕ. Фӕнды ма мӕ ӕрмӕстдӕр зӕгъын, мӕнӕ ацы чиныджы тыххӕй хай у бынтондӕр ног чиныг, иу афӕдзеттӕм йыл нӕма цӕуы, ӕмӕ ахӕм хуызы фонетикӕ ӕмӕ фонологи, литературон ӕвзаджы фонетикӕ ӕмӕ фонологи нырма раст зӕгъгӕйӕ, ппӕлыны хъуыддагӕй та мӕ мачи бамбарӕд, фӕлӕ фыццаг хатт арӕзт ӕрцыдис. Ӕмӕ цыдӕриддӕр процесстӕ ис, хӕуцы процесстӕ иууылдӕр сты йӕ мидӕг, ӕмӕ сӕ кӕй фӕнды, уый сӕ райсӕт ӕмӕ сӕ бакӕсӕт. Иу дзырдӕй, уый у куыд ахуыргӕнӕн чиныг, афтӕ куыд зонадон чиныг, афтӕ дӕр у, куыд ахуыргӕнӕн чиныг, афтӕ дӕр у. Абоны онг нырма ирон ӕвзаджы лӕвӕрд не рцыдис транскрипци, фонетикон транскрипци, фонематикон транскрипци фыццаг хатт лӕвӕрд ӕрцыдис еныр. Хӕудон сты иуылдӕр мӕнӕн мӕ фӕллой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бафӕндит мӕ уый, ӕмӕ нӕ ныхас куы бандавид фӕсивӕдыл, ӕмӕ фӕсивӕдӕй исчи йӕхи куы сразӕнгард кӕнид, мӕ куы зӕгъит афтӕ, ӕз ӕнӕмӕнгӕй дӕр сахуыр кӕндзынӕн. Адӕмӕн ахуыр фӕсивӕд куыннӕ уа нацийӕн, уӕд уыцы наци у мӕгуыр. Ӕмӕ размӕ никуы рацӕудзысты. Ӕз мӕхи куы базыдтон, уӕд ӕрмӕ дӕн тынг активон. Ӕмӕ тынг стыр ӕнкъарынад мын и мӕ ирондзинадмӕ. Ӕмӕ мын тынг зын у ирон фӕсивӕд кӕй нӕ ахуыр кӕнынц. Мӕн фӕнды, цӕмӕй ирон адӕм кӕрӕдзимӕ ма хӕлӕг кӕной ӕмӕ уый хъӕрмуд, уой бӕрндзинад хӕссӕг, мӕ куыстуарзӕг ӕмӕ тырной бирӕ-бирӕ базонынмӕ. Хӕуисын у мӕ фӕндон мӕ ирон адӕмӕн. Мӕн бафӕндид, цӕмӕй мӕнӕ Зоя Александровнайы хузӕттӕ, мӕнӕ махмӕ институт дӕр кусы сылгоймӕгтӕ, ма университет дӕр кусынц нӕ сылгоймӕгтӕ. Ме сӕмӕй алцӕмӕй дӕр чи зоны, нӕ алцӕмӕй дӕр адӕймаг нӕ гӕнӕн ба бафӕзмай, ахӕм адӕймаг нӕй мӕ цыдӕр азымӕ ма ссарай, нӕ? Фӕлӕ мӕнӕ нӕ азымӕ цы миниуджытӕ сты, хӕусы миниуджытӕ цӕмӕй райсой, мӕ уыдон дӕр нӕ ирондзинад, нӕ ахуырдзинадмӕ, нӕ зонад размӕ кӕной, мӕнӕ Зоя куыд кӕны, афтӕ. Больше всего меня в Зое Александровне удивляет ее жизненная позиция. Вот, каждый человек свою жизненную дорогу выбирает сам. Многие живут, и для них его собственное «я» является центром Вселенной. На все в этой жизни они смотрят через собственную призму, через свое собственное «я». Вот Зоя Александровна является полной противоположностью таких людей. Я очень сильно удивляюсь до сих пор, как она смело бросается в бой, если видит, что надо решить какую-то проблему. И она не просто вступает в бой, она делает все для того, чтобы довести дело до конца и проблему снять полностью. Такая гражданская позиция, к сожалению, встречается не у многих у нас на родине. Мы все любим свою родину, мы ей очень преданы, но гражданской позиции своей похвастаться могут не каждый. Мы можем заметить недостатки, мы можем обратить внимание на то, что что-то надо делать. Но мы всегда ждем, чтобы эти проблемы решил кто-то. Вот Зоя Александровна совершенно другой человек. Именно она смело берется за все и решает все свои проблемы. Может быть, не все знают о ней то, что помимо того, что она научный деятель, помимо того, что она воспитатель, помимо того, что она истинный гражданин, я еще удивляюсь, как она находит время для того, чтобы быть исключительной хозяйкой. Я у нее узнала очень много секретов ведения домашнего хозяйства. Особым мастером она является в вопросах организации правильного питания. Это всесторонняя личность, которой жизни, может быть, досталось очень многое. Жизнь ее очень сильно ударила. Но в Питере у нее живут две очаровательные внучки. И мне так сильно хочется, чтобы эти две внучки помогли ей. Забыть горе невозможно, но мне бы очень сильно хотелось, чтобы они скрасили ее жизнь и подарили ей массу радости своими успехами в жизни. А успехи у них есть. Я желаю им, чтобы их было больше. Ну а в ее юбилейный год мне хочется пожелать от своего имени, от имени своего коллектива долгих лет жизни, здоровья. И пускай живет долго и работает на благо своей любимой Родины. Хъуыды уыди Ирыстоны сараза литературон музей. Нӕй нӕм уыцы музей. Стыр фысджытӕ нӕм уыди, ис нӕм стыр фысджытӕ, кӕцы ран гӕнӕнимӕ алы ран дӕр и литературный музей, Мӕскуыйы дӕр ис стыр горӕтты. Мӕ ма йӕ хъуыды ӕви дӕр уымӕн литературон музей саразӕм, нӕ фысджыты чингуыты кӕм ӕрӕвӕрой. Битарты Зояйӕн ис бирӕ паддзахадон хорзӕхтӕ. Хайджын ӕрцыд Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон премийӕ дӕр. Уыдон ын се ппӕт дӕр тынг зынаргъ сты, фӕлӕ йӕхицӕн сӕйраг хорзӕхыл нымайы нӕ адӕмы иудзинад. Цымыдисон уый у, ӕмӕ иу адӕймаджы мидӕг уӕйбӕрц хорз миниуджытӕ куыд ӕрцыд ӕвдыст. Ӕниу нӕ фыдӕлты уӕзӕг цӕстуарзон у рӕдау лӕвӕрттӕ кӕнынмӕ. Мӕ фӕнды, цӕмӕй ноджыдӕр уа стыр ахадындзинад йӕ куысты дӕр, йӕ содӕмордзы уый хорздзинад уына. Ӕмӕ нымадӕрын ис бирӕ пълантӕ зонады дӕр, ирон ӕвзаджы парахат кӕныны хъуыддаджы дӕр, ӕмӕ йын бантысӕд. Мӕн фӕнды абон раарфӕ кӕнын Битарты Зояйӕн йӕ юбилейы фӕдыл. Ӕниз у, Битарон, дӕ сӕрӕнбон бирӕ, дарддӕр кус, дарддӕр нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц тынг стыр хъуыддӕгтӕ ӕмӕ мах иуылдӕр иумӕ дарддӕр расайдзыстӕм ӕмӕ бакусдзыстӕм, цӕмӕй нӕ республикӕ сфидар кӕнӕм, нӕ зонадон хабӕрттӕ размӕ ракӕнӕм. Та нӕниз у. Сауӕвсы тыхтӕ радта. Мӕ ма ноджы фылдӕр йӕ хъуыды цы хъуыдытӕ йӕм ис, мӕн хъуыдытӕ бирӕ. Уыдонӕн цы бантысой мӕ сӕ сараза, ӕфсӕрмондӕй Зын стыр бузныг зӕгъын хицауады номӕй, нӕ адӕмы номӕй. Ахӕм куыст кӕй кӕны ӕрмӕст ӕхсӕнадон куыст нӕ, фӕлӕ университеты дӕр кусы, не студенттӕн зондджын амоны йӕ наукон куыст дӕр. Мӕ мӕнӕ ма кӕй кой кодтам, шу программа малусӕг ӕви Ерын дӕр мӕм стыр плӕнттӕ уыцы программа ӕхсӕрдӕсӕм азы фӕси, ирон ӕвзагы райрӕзты программа. Мӕ та нӕуӕг программайы арӕзт у. Мӕн хицауад мах хъуыды кӕндзыстӕм, цӕмӕй фӕрӕзтӕ ссарӕм, адарддӕр кӕнӕм уыцы программӕ. Ӕртадзӕн фыст у, мӕн хъӕуы финансон фӕрӕзтӕ. Программӕ мах Мин-Кавказӕм арвыстам, цӕмӕй ӕркӕсой. Уырдыгӕй райстам хорз фӕстиуджытӕ хъӕуы. Мӕнӕ 15 азы сы бадзырд ӕрцыди Уӕрӕсемӕ, уым иу статьяйы фыст и именно вот развитие осетинского языка и русского языка в том числе. Ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, мӕ тохы программӕ ист куы уа, уӕд та Зоя Александры чызг фӕстийӕ нӕ фӕлӕуджид. Дорогая Зоя Александровна, позвольте от души поздравить вас с юбилеем и пожелать вам прежде всего здоровья. Вы обладаете такой энергетикой, у вас столько энергии, что она не может не заражать тех, которые рядом с вами. И даже когда кажется, что нет сил и нет возможности продолжать работу, писать, потому что проблемы всегда есть, и они идут одни за другими, ваши слова и ваш эмоциональный порыв заставляют делать, творить, создавать и радоваться потом тому, что с нами, вместе с вами сделано. Мы желаем вам сил, мы желаем вам большой уверенности в завтрашнем дне, а самое главное, мы желаем вам никогда не быть успокоенной, потому что человек, который не может никогда быть успокоенным, только он в состоянии делать, созидать и творить. Тӕхуды куы зонин ӕз де мбӕрц иронау, Уӕрдӕхау куы здухин рӕдаудзырд, Мӕ фыдыуӕзӕгыл ӕртыхсин ӕз ронау, Ӕмӕ мын ӕрфыссид уый бардзырд. Мӕ фыдыуӕзӕгӕн йӕ бардзырд уӕд уаид Дӕ зонындзинӕдтӕ ӕргъӕмттӕ, Фӕхӕссин дзы бирӕ, мӕ зӕрдӕ фӕраид, Мӕ удӕн сӕ скӕнин ӕргъӕмттӕ. Дӕуау сӕ фӕхъарин нӕ Иры фӕлтӕртӕн, Дӕ зонды хӕзнатӕ ӕгӕрон, Цӕвиттон дӕр хӕссин ӕрыгон кӕстӕртӕн, Мӕ цинӕн нӕ зынид йӕ кӕрон. Дӕ хъару, дӕ тыхмӕ тӕхуды фӕкӕнын Хӕрзӕбоны цытӕн ӕрмӕстдӕр, Былдауӕн ныхӕстӕ дӕ цӕстмӕ нӕ кӕнын, Куы базонид де мбис нӕ кӕстӕр. Тӕхуды куы зонин ӕз де мбӕрц иронау, Ӕрыгӕттӕн хъарин рӕдаудзырд, Мӕ фыдӕлты взагыл уӕд дзурин ӕз донау, Хъӕрӕй дыл ныззарид мӕ уадындз. Битарты Зоя мӕ зӕрдӕ ноджыдӕр зӕгъы, егъау ӕнтыстытӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сӕйраджыдӕр ӕнӕниздзинад, адӕймагӕн ӕнӕниздзинад куы уа, уӕд ӕм тырнындзинад дӕр ис, ӕмӕ Битарты Зоя у егъау энергийы хицау, егъау хъаруйы хицау, ӕмӕ йын мӕ зӕрдӕ ноджыдӕр зӕгъы, стыр ӕнтыстытӕ Ирыстоны фӕсивӕды сӕрвӕлтау. Нӕнизмӕ Битарон, дӕ зӕрдӕ дӕ хъӕбултӕй рухс кӕнӕд, уӕнгты рог у, бирӕ дын бантысӕд ноджы ацы царды Ирыстоны тыххӕй, Ирыстоны фӕсивӕды тыххӕй. Дӕ зӕрдӕ тынг рисы Ирыстоны фӕсивӕдыл ӕмӕ дын бирӕ цы бантыса саразын ноджы Ирыстоны фӕсивӕдӕн, Ирыстонӕн. Хӕуыцы стыр арфӕ дын Стыр Хуыцау ракӕнӕд. Мӕ ма фӕнды зӕгъын ноджы иу хъуыддаг. Дӕ алыварс алы хатт дӕр хорз адӕм, намысджын адӕм цы уой, ӕмӕ дын дӕ куыстӕн аргъ кӕнын цы зоной, хӕуыцы арфӕ дын ноджы Стыр Хуыцау ракӕнӕд.